Sadi ko tooli, kala innde mun e yettoore mun. Kala naatuɗo yo sennditu live on. Hannde ɗo ko asewe 29 mars, 29 lewru suumayee. Live meɗen on ɗo hannde ko hoɓɓe marɗen. Yeetotaako on ko homɓe taw. Ko non ko mi waawata en tun yeetaade ko wonɓe Arabie Saoudite. Ko gibi ka suudu Alla hormorteendu, ko gibi ton ɓe intervenata, maa ka saare makko. Donc, hannde ɗo en alaa jonnude habaruuji, sina peut-être ka lannoode live on. Ko saɗi mon ko tooli, naatuɗo o yo waɗu ko haani kon. Sennditugol live on, anndina en himo ɗo. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Si tawi kadi hito an ngon hino nanaade moƴƴa, ɗum ɗon kadi faltol lan ɗon moƴƴa non. Si tawi kadi woodi yi'uɓe lewru ndun, en profitay ɗo. Makka kan ɗo, kañum wi'i ɓe yi'i ndu. Si min nino Makka ko Arabie Saoudite, na saare Makka nden. En heɓaali yi'uɗo yi'i ko innu ɓe yi'i taw. Mi yetno non hanki min ni en ndaara hen si ko lewru AI, intelligence artificielle, en heɓayno ndu. Apparemment ɓe Saudi ɓen kamɓe ɓe nani ko mi wolɗon kon, ɓe waɗi ɗum, ɓe heɓi wondu. Jooni non en anndaa si tawi ko lewru fareyaare heɓi, e si tawi ko lewru original. Fof e mun ɗo lewru yi'aama. Saudi, Arabie Saoudite wi'i yi'i. Hari non Australie kañum ɓe inni ɓe yi'aali, kamɓe hari ɓe naafi fii janngo. Jooni non ɗo peut-être pour la première fois, hankinde, kamɓe ɓe naafi fii hannde non. Ko janngo kamɓe wonata juldeere nden, parce que kamɓe haray ɓe timmini 30 hannde. Australie hannde kañum haray timmini 30, kamɓe janngo ko julde. Alors, pour une rare fois, ko tawata ɗuuɗa, Arabie Saoudite e Australie juuliday. Lamine La Force, mi salmitike ma. Innde ma e yettoore maaɗa, lanndo si hiɗon e jam. Haray Lamine Girassi yaari no Kankan. O inni kanko o yi'i. Ko ɗum jaakankeeɓe ɓen addi holli en ɗo. Jooni non haray Papa Jaabi, e jaakankeeɓe wonɓe ɓe nder ɗo fof annde kañum Lamine Girassi kañum wi'i lewru ndun Kankan. Hari mo Kankan mo yehi ton hari en séjour, o inni o yi'i lewru ndun. Jooni non ɗen anndi lewru ndun seede gooto eno waawi yonde, kono jaakankeeɓe ɓen ko maa heɓe tato. Jaakankeejo gooto tun waawataa wi'ude lewru yi'aama jaɓe. Ko maa heɓe jaakankeeɓe tato. Ko tuma ɓe timmi tato si waawa sellude. Jooni non en heɓii gooto, hiɗen ɗaɓɓi ɗiɗo. Hiɗen ɗaɓɓi jaakankeeɓe ɗiɗo wattotooɓe Lamine Girassi ɗo fii yo tabitu wondema janngo ko julde. Si ɗum ɗon heɓaaki, seede gooto tun jaakankeejo ƴettataake. Surtout si tawii ko jogiiɗo jikirwol. Depuis Dakar, Sénégal, haray anndine en ɗo. Donc, invité jo meɗen on, si on woni on parii, haray adde invitation on fii yo mi ƴettu on. Mi wolataa innde mooɗon fii yo jamaa on humpe ko hombo woni on. Mi ndaara si mi waaway on yiide ɗo en attendant. Ok, voilà, c'est plus facile. Ɓani on invitation on fii on tawte. Parce que mi yi'i on ɗo ka commentaire, ka ɗumaaji ka inɗe. Hara invitation o yeeyi, jooni ko yon jaɓu tun invitation on fii yon naatu. Voilà. Ɗo hannde sattaali hay seeɗa non. Jooni ɗen habbi yo yeeso mon ngon yaltitu. Ngo yaltiti, est-ce que jamaa on hino reeni on? Hiɗo nande lan, Ceerno Bayi? Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lan jinti on. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko saɗi mon ko tooli ka ɗerol meɗen ɗo. Mi anndaa si jamaa on kañum haray ɓe reeni on. Min mi reena on yeeso ngon. Ok. Neene Ba, habbitoɗen seeɗa, landoɗen jamaa on si ɓe reeni on. Min mi yi'aali on taw. Ok, Hassatu Diallo wi'i, oui, on le voit. Ok, si vous le voyez, c'est ça l'essentiel. Haray ko Ko welo welo njano woni ko mi woni on e wernude ɗo, mi anndina ko wi'eteeɓe ɓen Muhammad Ghazali Bari. Kaa ko Jallo? Ko Bari, ko Bari. Ko Bari yettete ɗon, kaa ko Jallo? Ko Bari mi yettete. Ah, ok. Ay ɗum faala anndude moƴƴa, seera e suuma yeru ɗum tampinaali on. Moodi Muhammad Ghazali Bari ko anndiraaɓe tawgol ko kamɓe woni ko dampi velooru haa ɓe hewtoyi Saudi. No gasa on nanii nde maɓɓe, on yiino ɓe ka réseaux sociaux ji ɗo, hannde tawɗen e o jemma tawɗo ɗo fii Arabie Saoudite on hino hitti moƴƴa. E nde ñalaande ɗo, en waɗu ɓe hito, ɓe seenoo ɗo, ɓe ɗenɗoda e meɗen, fii en ɓurtu ɓe anndude. Parce que fow hino humpaa ko hombo woni ɗo. Maa hino, si no anndi ɓe, hino humpaa ko honno ɓe gerdiri haa ɓe waɗi ko ko ɓe waɗi ɗo, ko tawata hino mawni. Menen kam, men wonno paykoy, men nanayno mawɓe amen seppuno ɓe yehi hajju. Mi waɗani e ɗiɗi, men, ɗum no juuti. Jooni non hannde ka wuurɗen ɗo, en yii goɗɗo tawo way so seppaali o dampu velo. Haray Moodi Muhammad Ghazali Bari, ko saɗi mon ko tooli ka ɗerol ɗo. O weltanaama, o jarnaama. Hannde ɗo ko jaɓuɗon nootagol fii en tintidu ɗo. Yewte jamaa on ko hombo woni on e ko honɗum woni ko waɗuɗon haa ka hewtuɗon ɗo. Ɗo en fuɗɗo taw mi werna on ƴetto yewtere nden. Ko Saudi wonɗon, ka suudu Allah hormorteendu wonɗon. Est-ce que on yii lewru suumayee, lewru juldaandu ɗum ton? Mi salmini on, mi salmini ɗuma siiwayɓe on ɓen fow. Ko kala ko wontiri e hoore leydi ndin. Min tigi mi yi'aa lewru ndun de, tigi tigi on, ɓay artan ko jami'u ga. Kono non, ɓe annoncii lewru ndun yi'aama, haray men naafaali hannde. Tawa, naafaaka hannde, ko ɗum woni janngo ko julde. Inchallah. No foti haa buy hino faalete no wonugol ka wonɗon ɗo hannde, tawgol ngol nde no innee janngo ko julde, hara on tigi no ka suudu Allah hormorteendu, maa hino ka leydi makko hormorteendi. Kono ɗo en aru, so'ande nde jogiɗon nden ka wonɗon ɗon, yimɓe ɓen haray no faala anndaade taw ko homɓe woni on onon, Moodi Muhammad Kajaliw Bari, ko homɓe woni on? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ko Ceerno Mamadou Kajaliw Bari min innetee, jibinande Dalaba, Kebaali, hoɗo amen ngon ko Jafuna innetee. Donc, mi janngono l'école on, an ko université, mi waɗi licence, mi la mari diplôme licence droit public, UNC, Université Nongo Conakry, ko 2020 mi henndi ɗum. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Machallah, machallah. Haray ko on holli hoore mooɗon ɗo, on anndini jamaa on ɗo no labira. Hari kadi ɓe Dalaba waɗino sifa ko waɗɗon ɗo. Ko mi anndi Dalaba hino faala waɗde foolotiro e ndu muraadu ɗo. Mais ɗo yon aroy ɗon taw, mi faala anndude. Hiɗon anndi ɓe wi'eteeɓe ɓen, Shafayu Bari? Alhamdulillahi, lan anndi mo. Ɓen mi voyage an on jonnanno conseil ji buy. Allah waɗi hikka ɗo kadi, mi waawno yi'ude makko Égypte, o walliti la moƴƴa e programme ji an ɗin, ko mi hewtuno ko saare Égypte ɗon, Caire. Alhamdulillah. Machallah. Jooni ɗen arde e lanndal ɗimmal ngal, ngal tawata ko anndugol justement ko honno ɗum ɗo ardiri e mon. Ko honno tawirɗon ñande goo on jooɗike haa on ɓenndinii hakkil. Inno ɗon, min kadi mi ƴettay, mi waɗa goɗɗum ko tawata hay si goɗɗo waɗi na buy. Kono ɗum ɗo ardiri e mon, haa inno ɗon on dampay velooru haa hewtoy on Saudi. Ko goɗɗo woni ko inspiri on, ko e makko egguɗon, kaa ko onon tun ñande goo immi weeti inni, mi waɗay ɗum ɗo? Tigi tigi on ari min, woɓɓe no waɗi sifa mum, iwrunooɓe Angleterre, ɓe ari Saudi ga à vélo. Ɗum ko heɓi duuɓi seeɗa. E 2020 kadi, 2022, 2023, mi e goreeɓe amen organise no marche à pied Conakry, Farana, ko village Sékou Touré. Donc, tawi ko goreeɓe amen organise, min mi jokki ɓe. Daga non mi anndaali hari e jammitiiɓe kamit ɓe, nodditiiɓe kamit, tawata ko ɓe juulataa, ɓe hoorataa no e maɓɓe. Men ari haa Mamou, tawi men wondi ɗon e wonɓe waɗde documentaire ko men woni waɗde kon. Ɓe waɗi interview ɗon, goɗɗo e maɓɓe inni ɗon ko hajju men woni yaade. E ɗum sunni la moƴƴa. E mi décidi ɗon, inchallah, ɓay min woɓɓe ƴetti vélo ari ga, ko mi alaa feere ƴettugol avion ara. Donc, mi décidi ɗon, mi rewa e reweteeɗe ɗen fow, mi hewta Makka ga, mi hajja, inchallah. Haray e Coupe d'Afrique feƴƴunoo ɗon kadi Côte d'Ivoire, men seppuno kadi Conakry Abidjan. E men yehi men supporte Sili. A ko ɗon mi décidi. E après finale on, mi soodi vélo Abidjan ɗon. O coûti lan presque 400 000 francs CFA. Min ni jooni ɗo mi fokkitde Makka ga, yo mi iwi Abidjan ɗon, mi ndaara si mi waawa hewtude la Guinée, mi ndaara si ɓanndu an ndu waawa tinde e effort on. Mi iwi Abidjan, mi ari Nzérékoré en 6 jours, presque 600 kilomètres. Mi tawi physiquement mi waawa tinde. E ɗum ko hawri e sabbordu suumayee 2024. Donc mi ƴetti ɗon oto ɓay tawi suumayee on darike, mi hewti Conakry. E mi woni ɗon haa suumayee on maayi, mi prépari fii ɗaɓɓo visa on, kono laati visa on heɓaaki. E mi heɓi ɗon contact, inɗo walla la mi yiida e François Kamano, yo mi ara haa Kindiya. Kono mi bougirno le 6 mai 2024, Conakry, mi suti e laawol Arabie Saoudite ga. Intention an on ko yahugol haa Kindiya, mi ndaara si mi waaway faamondirde François Kamano, joueur de la Guinée, on walla la mi heɓa visa on. Kono laati mi ari haa Kindiya ɗon, e mi waawaali faamondirde, mi décidi min ɓay mi iwi Conakry. Inchallah, jooni mi continuey e bawgal Allah ngal no gasa ko mi heɓa visa o yeeso. Kono mi ardi Conakry, Lagos en 20 jours. Lagos, Abuja, 700 et quelques kilomètres. On kadi mi waɗi 7 jours. Fof hawri e 27 jours, plus de 3000 et quelques kilomètres. Donc laati mi hewti Abuja ɗon, ambassade la Guinée on e population guinéen ɓe wonɓe ɗon ɓen kadi walliti lan. Laati mi heɓaali visa on, ɓay tawi hajju ngun suuñike panɗi. Mi wonti ɗon balɗe, ɓay juulaama, mi ƴetti vélo an on kadi, mi yiltiti haa Conakry, ɓay mi wayno mawɓe ɓen ko hajju ngun mi woni arde, laataaki. Min jooni mi yiltito toujours, mi ndaara kadi, mi yilta laawol ngol, mi ɓurta préparade. Mi hewtoyi Conakry ton, au mois de juillet 2024. Mi fowtaaki ɗon kadi ko ɗuman ni, un mois après, ɓay tawi Sili noddu à jour de Yamoussoukro, au mois de août, mi ƴetti vélo o kadi, mi ari Yamoussoukro, ɓurtugol yiɗugol e François Kamano, ndaara si o waawi la wallitaade fii visa on. E mi hewti Yamoussoukro ɗon, e nder mi ɓuri tanƴinaade ko 8 jours mi wanno ɗon. O walli, o accueilli lan très bien, kanko e entraîneur o Charles Pakeli, e joueur ɓe ɗiɗi ɓen. Mi ɓay match on feƴƴi kam contre Tanzanie, ɓe piila Guinée 2-1, mi yiltiti e Conakry. Ɗon kadi wonti un mois, au mois d'octobre, le 5 octobre mi iwi la Guinée, mi ari Abidjan, mi woni ɗon haa le 22 novembre, mi continue laawol aventure on kadi e vélo on, mi ari Ghana, Togo, Benin, Nigeria. Ɓay non ɗon anndi ko woni feƴƴude Nigeria ɗon kon, e hakkunde kadi Tchad e Soudan kadi ɗon anndi ko woni feƴƴude ton kon, sécurité on alaa. Tawi ɗon ko be mi ƴetta avion mi hewta Égypte. Donc, ɓay tawi feere vélo on alaa, sécurité alaa, hay premier voyage on, mi wopanno ko laawol Nigeria ɗon. Ɓay tun ko Allah soovi lan, mi waawi, mi heɓi ɗon suudu ko mi doga mi naata, mais tawi ɓe ƴettan lan leɗɗe e kaaƴe. Donc, wallahi, mi tawi ɓay mi waata risqude wonki hanki. Justement, mi faala ye yiltito ɗo e piiji ɗiɗi. Si ɗon nande la moƴƴa landal aranal ngal taw ɗo en ar e on ɓitta mo heɓuɗon ɗon. Ko ko yewɗon ɗo fow hiɗon yewde fii François Kamano. François Kamano ko joueur jo, mo tawata hara yimɓe no anndi. Kono ka ganndal an, mi anndaa François Kamano ko rôle on ɗum o waawayno waɗude haa tawi ko kanko woni ko tugguɗon fii yo taw kanko wallata on fii visa on. Ko ɗum waɗi si suɓiɗon mo kanko François Kamano en particulier, on suɓaaki goɗɗo goo? Parce que ko Saudi ga woni fijude ballon. Mi ɗo tanƴino waawi waylano wallugol mi heɓa wano visa, e hay si ko invitation. Mi heɓira visa on par invitation parce que mi yawno ko Ligue islamique, ɓe wowli lan ton fii 70 millions, ko ɓe walla lan mi heɓa visa tourisme, tawi ɗum ɗon no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Ɓay ɗon anndi prix hajju on fof, 70 millions francs guinéens. Wow. Ɓen ɗo lan ko Ligue islamique. Donc, min ni jooni mi ndaara si on ɗo waawa la wallitaade. Visa on tun on 70 millions, na billet d'avion, na frais de séjour, fus ko ɗum ɗon. Ko fii joƴƴinanegol tun visa on kun. Ko visa umra on tun ɓen ni ɓe walla la mi heɓa 70 millions. Wow. Ah, fus ko, fus yowitaaki ɗon. Ok. Na min kadi suɓi François Kamano ko goɗɗo mi yewti, o inni lan kanko mo anndiri e makko, walla la men wona en contact, ndaara si o walla la mi heɓa visa on. Kono mi, so mi yaari e makko. Kono ɓay première fois on marsali, mi artoyi kadi, mi yiidi Yamoussoukro ɗon, o kori lan argent de poche, o soutenir lan moƴƴa, o jolli lan contact makko on, o inni si mi fokkiti wo, yo mi noddu mo. Kono finalement, quand même, visa on, ko mi sooduno mo visa umra, ko ɗum mi naatiri ga. Ok. En aroy jooni ka situation mon, ka naatirɗon, ko no naatirɗon Saudi on, mais ɗo en aroy ɗon e fensitugol ɗum ɗon moƴƴa. laawol ngol taw mi faala e yiltito e maggol. Parce que ko wi'uɗon ɗoo kon, kala nanɗo ɗum ɗoo sikkay no weli fii. On yehiino aran ɗum, ɓen ɓe seppitino ɗon on tuma, mi yi'uno ɗin fotooji mon, onon ɓen kemmituɓe ɗon, Alla longini goɗɗo e maɓɓe ko wi'i kon kamɓe ɓe yaade hajju, onon na ɗum deññande faanno ɗon, kono Alla ka ñenƴal makko o waɗi tawi onon ɗum ɗo waɗi ko sabu ko muusi on ɗon kon anniyiɗon o waɗay o hajju, parce que ngarayno jooni kon ɗum waɗi si tawi ƴettirɗon ɗum, on jaabi ko ɗon. Kono laawol ngol hinaa welungol fii, on heɓi satteendeeji buy. Nden satteende nde wi'uɗon ɗon, a pew wonkii muuɗum en hawre e mum. Fensitani en ɗon seeɗa innde koɗooli ɗin, e ko honɓe kadi wonnoo ɓen faalanooɓe hawrude e mooɗon waɗa on ko boni? Ko e nder Nigeria, presque à 150 kilomètres comme ça d'Abuja. Ko Alla waɗi taw, premier ko accident woppi lan, ɓay téléphone an on sonu, tawi ko neniraaɓe an noddi lan, mi dari ko seeɗa yewtugol appel, oto al iwri sens interdit, o ari voie ko mi wonno rewde ɗon, o ari o tappi ɗon motooru, o wari ɗon gooto, tawi ko mi ɗiɗo woni e motooru ndun, oya kadi koyngal ngal heli nokkel nayi. Donc min, alhamdulillahi, ɗum ɗon, sabu on appel ɗon, Alla sooviri lan ɗon. Ɓay ko min wattanoo rewande. Jeune ɓe ɓen kadi wonnooɓe ɗon ɓen ari, sunni oto an ngal, ɓe baari laango, ɓe pagayi ɗo moƴƴa. Goɗɗo ari wubbi sortugol téléphone an on, mi résisti. Ɗimo makko ɓen suti e an, ɓe ardi e leɗɗe e kaaƴe. Donc finalement, Alla walli lan, mi ayni suudu no udditi ɗon. Mi dogi, mi naati ɗon. E Alla walli lan ɗon kadi. Ɓe barmin lan seeɗa, ɓay tawi lan waɗi casque on, ɓe tappi lan ko hoore kono ko égratignure ji seeɗa wanno. Alla soovi lan ɗon. Ko ɗum ko mi hewtuno Abuja, bimbi nden ñande, min ni no vélo on mi waata continuer de Nigeria ɗo. Ɓen waɗunooɓe ɗum ko Hibuuɓe ka, ko Hawsaaɓe, ko Yorobaaɓe, ko homɓe waɗunoo ɗum? Non, ɗon mi anndaali ko ethnie hombo quand même. Kono ko à 150 kilomètres d'Abuja. Ok. Jooni non ɗon Alla waɗi on waawi fuutaade ɗon tanaaji ɗiɗi ɗi tawata mo yi'i on ɗo hannde gaɗa sikkay ko ko weli fii waɗɗon, kono hinaa ko weli fii. Mi faala anndude ɗen ca'e ɗe rewɗon ɗon goɗɗe ko zone CEDEAO, kono fof e mun si on tigi no arde e frontière, ɓe lanndoto on tigi kaydi. Kono gerdirɗon, lumbuɗon ɗe ca'e ɗi leyɗe ɗo fof, wano kanko Safayi o innuno, o arno nokku goo ɗon, woɓɓe nangi mo, faala mo ƴattude ko jogii, ɓay o wowli ɓen tigi policier ɓen, ɓe jonni mo kanko mbuuɗi, ɓe walliti mo, ballal Alla ngal non. Onon kadi ɗo ko nandi kon e makko, ko kon ko tawata on hewtii nokku goo ko tawata tana waɗayno, kono Alla walli on. Kono wawɗon naatirde ɗe leyɗe ɗo, parce que haray ɗe lanndii kaydi, hiɗon jogii taw passeport, hiɗon jogii on passeport, ko honɗun wonnoɗon hollude? On yewti kadi fii téléphone mo joginoɗon ɗo, ko honno wonnoɗon chargé de o, ko honno wonnoɗon waalorde, ko honno wonnoɗon ñaamirde, ko honɗun woni tigi tigi mbuuɗi ɗi joginoɗon ɗin ka fokkitagol, fiɓon annuye on waɗay ɗun ɗo? Wallahi, ko presque un peu moins de 200 000 mi bougiduno Conakry. 200 000 francs guinéens. Premier voyage on, parce que ari intention on kon ɗun, wargol haa Kindiya. Arno lan mari mbuuɗi goo Conakry quand même de. Mi ari haa mi feƴƴi e barrage on, ardugol Kuriya. Mi foti ɗon e mawɓe motooru, ɓe darni lan, ɓe okki lan 20 000. Mi ari haa Kindiya, walla e no lan mi yiide François Kamano, okki lan ɗon 300 000. E ko non mi continue voyage on. Mi ari haa Zérékoré, ɓe wanni lan dépôt, mbuuɗi ɗi mi accuno Conakry ɗon seeɗa. Mi continue voyage on. Sakka ɗuma ko mi hewti ko hôtel mon no ƴettude. E ɓayta lan préparé fii mun. Mi ƴetta hôtel, e wiyata bimbi e 5 heures mi buusa. Mi dogina vélo on haa wano 19 heures programme. Mais nokkeeli goo mi hewta ton 19 heures tawa e hôtel alaa e ko mi woni ɗon. Mi ndaara ko map ɓe inna lan hôtel no ɗon presque à 10 kilomètres ma à 15 kilomètres. Mi continue, goɗɗum mi yaha haa 20 heures, goɗɗum haa 21 heures. Ko non mi yaari lumbugol frontière ji ɗin kadi, zone CEDEAO on mi heɓaali difficulté. Ɓay hala lan anndi taw laawol ngol haa Abidjan, ɗon tawi mi hula. Ko mi feƴƴuno Abidjan ɗon, côté Ghana, ɗon kadi ɓe sonjaali lan. Yaltugol Ghana yaha Togo, mi buusi nde ñande Accra, dans les environs de 15 heures, ɓay tawi ndiyan ɗan saaƴi moƴƴa, mi waawaali buusude law. Mais finalement, min ni hay si ko wano 30 ma 40 kilomètres mi waɗi, e facilité nay lan. Mi annonce oyi, mi hewtay ko frontière bimbi nde ñande, bimbi ñande mi Accra, e 16 heures. E Radio Bolivar, Mamou. Mawɓe wonɓe Togo ɗon jenti ɗum. Ɓe yahi ɓe habbi lan e 16 heures ko frontière. Kono ɓay ronkere nden e paresse on, nde ñande mi waali, mi ɗaani, mi retardi ko laawol. Mi hewte ko frontière o dans les environs de 20 heures. Ɗum non, jemma e vélo, lan haɓɓi bagage, on anndi insécurité on e sous-région on. Lan aani, ko mi yaha e no fof lan toro Allah, yo facilite nan lumbugol frontière on, mi heɓa logement moƴƴo kadi, Lomé ɗon, mi continue, parce que hari mi alaa contact e fuy. Mi hewti ko frontière ɗon, policier ghanéen ɓe ɓen. Ay, ne hara ko wano Lionel Messi ma Cristiano Ronaldo hewti ɗon. Ɓe waɗi ɗon standing ovation, ɓe kelli, min tigi mi ŋalɗi. Ɓe mi aanota son jam ɓen, ɓe kellani la, wallahi. Ɓe ari ɓe jaɓɓi lan, ɓe lunno. Donc mi lumbi kadi côté Togo, la même chose. Haa policier ɓe ko noddi ɗon maɓɓen, ɓen ni si ko min maɓɓen, inni ko min, tawi mi anndaa ɓe. Pontili lan, mi ŋalɗi maɓɓen expliquani lan. Ɓe ƴetti lan ɗon, ɓe naɓi lan e mosquée, ko tawata ko musiɓɓe men Guinéen ɓe ɓen darni mosquée on, e Lomé ɗon, ɓen parti meggitay Carrefour on. Ɓe accueilli lan ɗon très bien, tawi maɓɓe feƴƴini information, mi hewtay ɗon, buy on e katay no sibuno lan ko Bolivar, mi anndaa. Ɓe accueilli lan ɗon très bien, weeti bimbi, ɗo kori lan argent de poche, ɓe noddi e Cotonou, ɗum ko Benin, ɓay Lomé, Cotonou ko jour gooto mi wanno ɗon, woɗɗaa moƴƴa. Ɓe noddi ton, Cotonou ɗon kadi mi tawi musiɓɓe men ɓen no habbii lan. Laati kadi ko frontière ɓe so njallan ɗon. E ɓen ɓe Cotonou ɗon kadi noddi Lagos. Lagos noddi Ibadan ko Nigeria. E Ibadan kadi ɓe noddi Abuja. Hannde kadi fayda tawi kala saare ko mi hewti, mi taway e musiɓɓe men ɓen no préparé habbii lan. Haa mi hewti Abuja, alhamdulillah, mi heɓaali difficulté. Fayda feƴƴi ɗum ɗon sina accident on ko mi woopi lan ɗon e jama on ko attaque lan ɗon. Kono alhamdulillah tawi Allah dandi lan. Ok. Miɗo mari ɗo landal fayin, on yewtii ɗo fii ka waaletee, e ko honno wonɗo yehirde ñalorma, ndiyan kadi saaƴi. Ko honno wonno ɗon ɗuworde si ɗan saaƴi? Ko honno wonno ɗon ñaamirde? Ko e honɗum wonno ɗon e chargirde téléphone mooɗon? Hari ɗon jogii power bank, ɗi mbuuɗi kadi ɗi jogi ɗon, hari on hulaa wota on fotto yimɓe ɓe jaɓa on ɗi, goɗɗo faalaama on wippaade téléphone, ko raɓɓiɗi kon. Yewte en ko honno ñanndu ndun e ɗuwagol ngol wonno. Ñanndu ndun maa lan jogitii mbuuɗi, ɓay ɓe waɗani lan dépôt ko mi wonno Nzérékoré, mi sensi ɗon en dollar, fii ta wonu pumpuru ndun ara no janɗi. Parce que ko dollar chaque frontière mewtay tun, mi sensa seeɗa en CFA, parce que ko fayda zone on ɗon hari ko CFA no Côte d'Ivoire, Togo, Benin, e hari ko CFA. Donc, mi heɓuno problème mbuuɗi kadi Nigeria ɗon, mi sensi mbuuɗi maɓɓe ɗin, ɓe miggiti ko naira, kono tawi valeur on ɗuuɗaa moƴƴa. Tawi ɓe jonni lan pumpuru mbuuɗi, vélo on paani, mi watti vélo on, wano ñande ɓe attaquuno lan ɗon, tawi mi lanniri mbuuɗi. Nde ñande, ko e mosquée mi waali, mi tawi ɓe juulde geeƴe, mi hiwri ɗon laawol, mi expliquani ɓe, ɓen ni goɗɗo o waawaa waɗde ko mosquée ɗon, ɓe ƴettani lan chambre, ɓe loosi lan ɗon, mi waali ɗon. Ɓe bimbi ɓe okki lan ɗon kadi mbuuɗi seeɗa, argent de poche. Ɓe tawi lan jogitii CFA, lan jogitii mbuuɗi en dollar, kono ɗi mi sensuno naira ɗin ɗi lanni. E mi buuji. Ɗon, 2 jours mi waalno ɗon e station, e ko mosquée ɗon, alhamdulillahi. Mi hewti Abuja, kono ɓay visa on heɓaaki, mi yiltiti la Guinée kadi. Problème mi heɓaali, problème ñaamete on mi heɓaali ko laawol, parce que tawi lan jogii mbuuɗi. Waalagol ngol kadi, mi heɓaali problème. Chaque fois, ko hôtel mon no waalde. Ko jour gooto kadi, à part ɗum ɗon mi waalno e mosquée Ghana. Ɗon, mi ɗum ko frontière, mi ari e région on tawi hôtel alaa. Tawi hôtel no yeeso ɗon presque à 14 kilomètres, kono tawi niɓɓi moƴƴa. Min ni mi waata continuer, mi ari mi hiwri ɗo laawol e mosquée, ɓe werni lan ɗon. Tawi ko mosquée wonaa ɗo darneede, e courant no woodi, kono baafe alaa, fenêtre alaa, ko timmi, mi waali ɗon. Hay deuxième voyage an on kadi mi artuno mi waali ɗon. Finalement téléphone an goo mo mi filmirayno on wujjaa ɗon. Waaw. Waaw. Ko ɗum min ni satteende arayno ton, kono yimɓe ɓe waata anndude ɗi satteendeeji. Jooni non aren e kanko Safayu, mo tawata on o wi'i on yewtidii e makko, woodi kadi ko waaji on, on yewti kadi on yiidi, mi sikki, Égypte, c'est ça? Oui. Ko honɗum woni kanko ko waɗani on, ka tawata ka baŋŋe mbaaju, e kadi ko honɗum woni ko yuɓɓondiri yaadu mon ndun e yaadu makko ndun? Kanko ko fii ganndal ka warno o hewti ɗon, o hewti. Jooni non yeeso en aroyay kadi gibi naatuɗon non ɗo jooni Saudi, ko honɗum kadi woni jooni prochaine étape on. Mais ɗo e ɗum ɗon taw yewten fii makko kanko, Safayu. On fof ko on Dalaba. Safayu. Ɗum hari on anndindiraano. Safayu. Ko honɗum woni ko waɗani on? Ah, premier voyage an on ko mi hewtuno hella, mi Benin, ko ɗon o addani lan vocal WhatsApp, o addani lan image musiɗɗo men kadi ƴettunooɗo vélo fokkiti e Saudi. Ɗuma kam plutôt Égypte. Arana kanko Safayu on non ko Fadli innetee, mo Mari Emberen. O explique lan woni on ɗon heɓi difficulté parti Niger on, ɓe jogike mo ɗon ko yaata wano 2 semaines. O inni lan mo suivre lan ko réseaux sociaux, mi watta yila sécurité alaa e laawol ngol. Ko ɗon min e makko men fuɗɗi yewtude. Mais hari mi nanii mo yaari vélo haa Égypte. Parce que min kadi hari avant o yaade hari lan décide no mi yahay, kono hari woni mi bougeali. O mewti Égypte o kadi, o ɗittino lan toon moƴƴa à travers les conseils, ma déplacement ji ko mi marno fof kadi, wano ko immigration, ma si mi yahay waɗugol retrait mbuuɗi, kanko ɗo tawno lan. O walliti lan moƴƴa quand même, alhamdulillah. Machallah, machallah. Jooni non, e fii en yaawu tinna ɓayara yimɓe ɓen hino jiɓi, no woodi buy ɗi yewteten. Ka ƴettuɗon ɗon on avion, fii continuegol trajet on, ko nokkeeli honɗi waɗɗi ɗon, ko nokkeeli honɗi seppuɗon, e ko honno visa on heɓori non jooni? Parce que on wii ko onon tigi on ƴettuno visa fii tour, fii umra on. Ɓay mi hewti Nigeria ɗon, ɓay lan anndi insécurité kon ɗon kon. Mi ƴetti vol Égypte. Égypte la Guinée visa alaa. Mi traversi pays ji ɗiɗi pet, Tchad, Soudan, ko ɗi non mi traversi. Parce que waɗi mi parcouri presque 800 kilomètres e nder Nigeria. E mi traversi ɗin deux pays ji ko insécurité won ɗon, mi hewti Cairo, disons, le 2 janvier 2025. Mi woni ɗon 2 semaines. Musiɓɓe men wonɓe Caire ɗon kadi ɓe explique lan ɓen ni police Égypte on, ɓe wona facile yo mi ƴettu vol mi hewta Saudi. Min ni non, voyage on ko vélo mi falno. Ɗi pays ji ɗa ɗi mi traversiri ɗi vol, ɓay hari sécurité alaa ɗon. Min ni ɗo mi faala yarde vélo on. Laati mi bouge ɗon. Après 2 semaines de repos Cairo ɗon. Justement, ɓay on ƴetti avion on, konto vélo ndu wonno? Parce que vélo ko bagage, onon ko on personne. Ko honno gerdirno ɗon on ɗuma ɗon? On yeeyino ndu ɗon ka on ƴettoyno wondu goo yeeso? Non, mi demontono vélo on Abuja ɗon, mi wutti mo e carton men emballé haa moƴƴi, mi addi mo ko aéroport, mi heɓaali difficulté ɗon. Ok. Mi addori mo Égypte, mi hewti Égypte ɗon, mi monti mo, mi fokkiti, ɓe mari ville wonɗo ko sud, on ɗon ville e Arabie Saoudite ɗo ko 200 kilomètres. Ɗum kadi ko mer Rouge on. Tawi ɗon, ok, ɗon on ville ɗon e Cairo capitale on ko 522 kilomètres. Premier jour on mi waɗi 116 kilos. Tawi niɓɓi mi ronki, mi waali ɗon e station, tawi jaami on ɗon. Weeti bimbi, mi bouge tun, hay mi waɗaali presque hay, mi sikka mi wanno hay 1 kilomètre. Police Égypte on ɓe waɗa patrouille ko désert on, ko wula, hay oto yeɗen ko avec difficulté ɓe wawata yaade distance ji gono ton. Ɓe darni lan, ɓe inni kon to mi fokkiti, min e on vélo ɗon, e ɗen on bagage ɗon, min ni ko Makka mi fokkiti. Ɓe noddi ɗo renfort, wano mi sikki trois voitures ari. Ɓe landi ɗon, ɓe vérifié, mi holli ɓe vidéo ji ko mi waɗi ko laawol kon, parce que chaque jour mi publie no vidéo ji, mais ko ɓuri kon waɗi objectif an ko fii en cas de difficulté sur la route, ɗin vidéo ji ɗo wonna e lan preuve. Donc ɓe yi vidéo ji ɗin, e ɓe acciti lan, ɓen ni ko laawol ngol mi sutti ɗon ngol, ngol mi wata ngol yaarde vélo. Ɓe ƴetti lan ɗon pour une première fois à 30 kilomètres, ɓe acci lan ɗon e barrage, avec comme instruction, yo ɓe wonɓe ko barrage ɗo walla mi itta kooƴe, ɓe darnana lan ɗon visuel, mi embarque o ɗon, mi continue a voyage an on par bus. Donc mi itti kooƴe min ni ɓe jooni ɓe accu mi continue a vélo on ko barrage ɗon, mi bouge tun kadi, ɗon kadi mi sikka mi wanno 1 kilomètre, ma un peu plus d'1 kilomètre, hari woɗɗa quand même ko mi yehi kon. Pick-up goo kal no feƴƴude, tawi lan gaari vélo lan fowti, ɓe yi vélo on tun, mais tawi min ko mi won ɗon, ɓe rena lan. Ɓe ari, ɓe waɗi marche arrière, ɓe dari binde vélo, mi yalti ko mi wonno ɗon. Mi yewti, mi holli ɓe kadi ɗumaaji ɗin fof. Ɓe ni, ok, jooni, ɓe faala mi ƴaw ɗon, ɓe naɓora lan han ko base maɓɓe o won ɗon. Tawi c'est presque 50 à 60 kilomètres. Mi waɗi ko ɓe inni kon, mi hewti ko barrage ɗon, ko base maɓɓe ɗon, ɓe cippini lan, ɓe présente lan ɗimmooɓe maɓɓe ɓen ɗon, ɓe encourage lan moƴƴa, mi continue vélo on. Mi parcouri ɗon presque 40 à 50 kilomètres. Mi hewti e barrage goo, tawi déjà ɓe ɓe mi yiɗunoo ɓaawo noddi yeeso ton. Donc mi hewti ɗon tun, ɓen ɗon ƴetti identité an on, ɓe tiri lan photoji, ɓen ni mi continue. Mi yehi ɗon rentrée ville on, ɓe immini pick-up wal, ngal ɗon yori ko ville ton, ngal ari, mi tawi ɓe dari, mi feƴƴi tun, ɓe continue ɓaawo an, ɓe suivi lan ɗon, han mi sorti ville on, après ɓe yilti. Min kadi mi yehi ɗon seeɗa e hôtel, mi fowti ɗon, e jeune ɓe égyptien ɓe kadi ɓe ari ɗon, ɓe yewti, ɓe walli lan mi heɓi connexion. Woni haa 16 heures mi juuli, min jooni mi continue, way si ko 20 kilomètres mi waawi waɗde ɗon, mi ɗaɓɓa ko mi waala. Ɓe mi yiɗno premier ɓen, ɓe noddi lan, ɓe lanndi lan position an, mi expliquani ɓe ko, min lan ko hôtel ɗon. Ɓen ni yeeso ton, presque à plus de 200, presque 200 ou plus de kilomètres, hara mi fottata, mi hewta e ville, ko désert tun. Ɓen ni sago maɓɓe mi waala e ko hôtel ɗon, mbimmi mi continue. Min ni, ah, min ɓay ni ɓallan fala continue de. Ɓen ni, ok. Ɓen ni mi bouge. Après ɓe noddi pick-up wal, o ɓen non ari gaari yeeso am. Ɓay ɓe gari yeeso an, ɓe inni mi ƴaw, mi ƴawi, ɓe ƴawni vélo on ɓaawo. Mi yehi ɗon seeɗa, ɓe gari ɗon camion ngun, ɓe ƴawni lan ɗon. Ɓen ɗon kadi naɓi lan ɗon han e barrage, tawi ɓe prépari pick-up wal ɗon e agent ɓe ɗiɗo. Min hewti ɗon. Après ɓe ƴawni lan ɗon, ɓe inni mi sippo camion, mi ƴawa ko pick-up ɗon. Mi ƴawi ko pick-up ɗon, mi yehi ɗon haa prochain barrage on. Min tawi gongal pick-up wal goo kan no habbii lan ɗon, e agent ɓe. Au finish, tawi ɓe utilise ɗon ko yahata neuf pick-up. Min hewti Safaga ko mi yahaynoo ɗon. Tawi woni dans les environs de 22 heures comme ça. Ɓe naɓi lan direct ko port. Laati ɓen ɗon lanndii visa. Min ni mi alaa visa. Ɓen ni jooni, ɓe artira lan ko hôtel. Mi wona ɗon haa mi heɓa visa on. Après ɓe arno e lan kadi ɓe ɗowta lan. Ɓe acci lan ko hôtel ɗon. Mi ƴetti mbuuɗi an ɗi mi yoɓi. Ko timmine ñande ɓe ari ɓe Jelu on visa, ko innanoo Lagine kon 70 millions, ko jelu kutunoo on ɗon fii heɓugol on visa d'entrée? Visa on ko presque ko 3 millions francs guinéens, presque mi soodiri mo. Waaw. Valeur de 3 millions de francs guinéens. Ah, visa umra on. Ok. Donc mi heɓi visa on non kadi. Tawi ɓe acci instruction ko hôtel, si mi fokkiti yaltugol yo jooma hôtel o noddu ɓe. Donc fokkiti yaltugol o inna yo mi habbo o nodda police on, o noddi police on, ɓe ari, ɓe embarqué lan ko pick-up maɓɓe, ɓe ɗowti lan ko port. Min hewti, ɓe vérifié visa on ɗon kadi ko port. Ɓen ni on visa ɗon permettra lan nawtugol Saudi ga par bateau, ko par vol. Ok. Ɓen ni jooni soit mi ƴetta vol e on ville hikkuɗo ko mi wonnoo ɗon, ɓen na ɗon Hurghada. Sinaa ɗum, mi ara Caire, mi ƴetta ɗon vol, mi ara Égypte, Saudi ga plutôt. Mi calculi noon, mi tawi, si tawi vol on ko Cairo mi ƴetti mo, ko capitale, wona e moins cher, idi ko ville wonno ɗo binde an non. Parce que on non vol on iway ko mi won ɗon yaha Cairo, o ga Cairo non ara Jeddah. Donc finalement mi ƴetti, min ni jooni mi ƴetta e bus, mi yaha haa Cairo. Ɗon kadi police on, une première fois ɓen ni ko 22 heures, ɓe arna e lan ɗon, ɓe ɗowta lan ko gare, mi ƴetta bus, ɓe ari e 22 heures, mi yehi ɗon tawi bus on buuji. Ɓen ɓe artiri lan ko hôtel, ɓen 4 heures ɓe arna e lan, ɓe naɓa lan. Wallahi tawi lan ɗaani ko ɗon ɓe ari ɓe konkani lan, min ɓe ɗowti lan, mi ƴetti bus ɗon e 4 heures, mi hewtoyi e Cairo dans les environs de 11 heures. Machallah. Mi yehi ɗon direct ko aéroport, mi soodi ɗon billet d'avion on, ɗum hawri le 2 février 2025. Mi soodi billet d'avion ɗon, mi buuji ɗon dans les environs de 23 heures. Mi hewti Jeddah ga, hari 0 heure on feƴƴi. Donc mi hewti Jeddah ɗum ko e nder Arabie Saoudite. Tawi ɗon kadi ko aventure goo woni fuɗɗaade, parce que mi hewti e leydi ko mi anndaa. Ko ɗon len faalno arde. Mi miijiti ɗon solution haa finalement, goɗɗo ini ɗon sofeejo taxi ni mo adda e lan Makka ɗo, mo walla lan mi heɓa hôtel moins cher. Mi yoɓi mo ɗon presque 100 riyal. O addi lan, o walli lan mi heɓi hôtel. Mi waali ɗo, mi fowti seeɗa, mi hewti ɗon e 5 heures. Mi fowti ɗon haa e 9 heures. Béninoijo tawi lan ko hôtel ɗon, no anndirton non kadi. Bawgal Allah ngal, iwɗo Danemark. E yewti ɗon seeɗa woni, o addi programme yahugol Médine. Kono sabu an o ɗowta e lan, o walla lan, ɓay o anndi mi an ɗuma fii umra on, mi ɗumannaaki ko une première fois, o wona lan guide, o naɓi lan Médine, e mi waɗi préparation fii umra on. Wonnooɗo Danemark, wonnooɗo Danemark wonti mo futuro, o wonti wernoowo mo alansara. Mo Béninoijo on, walla e walli lan ɗon, mi waɗi umra on. Tawi inquiétude on no woodi, min ni ɓay mi arti ɗo visa mo 3 mois. Mi waawi waɗde hajju o si État Guinée on wallitike lan. Donc, mi yiidi étudiant ɓe men wonɓe Makka ɗo. Ɓe fuɗɗi lan jonnude solution ji, min ko solution légal on mi faalaa gollirde fii programme hajju on. Donc min ni jooni mi ndaaru si mi waawa yaade e ko consulat Jeddah, parce que Jeddah e Makka ɗo ko presque 90 kilomètres. Mi yahi mi monti vélo, mi nangi laawol ngol kadi, iwgol Makka yaha Jeddah. Donc mi yahi seeɗa, police on inni lan vélo dogata ko autoroute ga. Mi ndaari ko map, mi heɓi town to Sokun, mi waawi hewtoyde kiikiiɗe nden ñande Jeddah. Donc bimbi nden ñande, musiɓɓe men ɓen taw Jeddah ɗon kadi, tawi mi heɓi contact maɓɓe ɓen ɗon kadi accueilli lan ɗon très bien. Ɓe weeti bimbi ɓe ɗowti lan ko consulat, e ɗon kadi ɓe accompagné, ɓe accueilli lan ɗon très bien. Ɗon direct ɓe noddi El Hadj Ibrahim Ba, ko Ligue Islamique. Ɓe wolni ɓe fii an, ɓen ni ɓe ndaaruno ɓe wallira lan, ɓe ƴetta lan comme guide ko haji. Donc tawi ɓernde an on parti ɗon, mi windi demande an on, mi acci ɗon photoji e ɗuma. Min ni jooni ɓay ɗon ko consulat ambassade on no Riyad, min ni yo mi yaw kadi ko ambassade mi présente ko ɓen woni autorité supérieure on. Donc mi ƴetti ɗon, mi reposi ɗon wano 3 jours, mi ƴetti vélo on kadi, mi suti Riyad. Ɗum ko à peu près de, un peu plus de 1000 kilomètres de Jeddah. Donc, mi yaari vélo on ɗon kadi haa mi ɓatti. Mais finalement, vélo on paani, tawi mi alaa no mi wattira mo. Mi fotti ɗon kadi e Malienjo, wonnooɗo yaade Jeddah. O inni jooni mi habbo mo ko min fotti ɗon, o yaha Jeddah, o arta, o rewna lan ɗon, o naɓa lan haa Riyad. Chauffeur de camion. Ah, chauffeur de camion malienjo. Donc, o tawi lan ɗon, tawi lan mari contact saudienjo mo mi duwano yiide e laawol Riyad, à 150 kilomètres de Riyad. O naɓi lan haa ɗon, min ni ɓay oɗon min yewtino, fodii mo mi rewa e ɗon min yiida, min jooni accan ɗo. O acci lan ɗon, mi yahi mi yiide on Arabuujo ɗon kadi, o okki lan ɗon 200 riyal, ɓay tawi mi lanniri mbuuɗi. Ayi, goɗɗo noddii mo. Mi sikki o tippike ka live ɗo. Haray anndintinen ko Mouhammad Kazaliou Bari, dampuɗo velooru gibi Lagine haa Arabie Saoudite. Woni ko wernuɗen ɗo ka ɗerol meɗen Tola Tengela. Mo yewtude en ko honno o waɗiri haa o hewtoyi ton. En nanii no holli en ɗo fillaye makko on ɗo, tampereeji ɗi o hawri e mun. Haa jooni non, hari mo yewtude en, ɓay o naatii non jooni Arabie Saoudite, ka wi'etee ɗon enen Makka, Makka ko saare, kono ko non wi'irten fii yo faamo. Tampereeji ɗi o hawri e mun, ɗo yo ɓee ɗo noddude mo jooni, haray ɗen ndaarude ko honno ƴettitirtee mo kadi ka laawol ɗimmol ɗo, si tawii o gaynii appel makko on ɗo, o artana en tinna, haray kanko woni ko habbiɗen ɗo. Mi annditina hannde ko asewe hawrituɗum 29 lewru suumaye, 29 lewru mars kadi. Lewru suumaye ndun, si tawii o waawii ndu yiide, haray anndinee en ka commentaire ji, senngo Lagine on, senngo Senegal, senngo Mali. En attendant, ka habbiɗen mo ɗo, kanko Ceerno Mouhammad Kajaliou Bari, jibinande Dalaba, ok, je suis là, mon grand, ok, o artiti. Kono o artiti, mais sans la caméra. Mi waawaali ma yi'ude. Accu mi ndaara si mi waaway ajoutude ma, parce que ɗo jooni ƴettaali. Mi ƴettaali, waawaali, mi ñoƴƴii ka hoore commentaire ma. Kono jaɓaali ƴettude. Kajaliou jaɓaali ƴettude. Jaɓaali ƴettude. Mi waawaali ma yi'ude ɗo. Ok, waawaali ƴettude ɗo. Fodé Image, habbo haa gayniden e oɗo. J'ai fini. Kono ma caméra, redémarre téléphone ma on, redémarre mo. Miɗo yiide commentaire maɗa on, kono redémarre téléphone ma on, parce que alaa, caméra on alaa yaltude. Kam waawata ma ajoutude ɗon ka caméra alaa yaltude. Redémarre téléphone ma on. Non seulement mi yi'aali ma ka ajoutugol, mi yi'i commentaire maɗa on. Miɗo reeni mo ka wiide a ɗon, j'ai fini. Mi waɗa e mi clique a hoore mum. Égypte, nous, on fête lundi. Sidi Ba inni, nous, Égypte, on fête lundi. Mi ndaara si mi waaway mo yiitude. Mamadou Kajaliou. Redémarre téléphone ma on. Sa nanii la, redémarre téléphone ma on, artita ka live. Yalta, naatita ka live. Parce que ɗo mi waawaali ma, mi yii ma ka commentaire, kono mi yi'aali ma ka ɓeyditugol yimɓe ɓen no warrunoɗen naane non. Donc, ça veut dire que appel mo heɓuɗaa on bonnitii position d'écoute mo joginoɗaa on. Haray hiɗe weltani jamaa on fop, anndintinen ngol ɗerol meɗen ɗo ko fii humpitugol jamaa on. Mi profita ɗo en attendant. Merci beaucoup, Fodé Image. Merci beaucoup. Moi aussi, je t'aime beaucoup. Beaucoup, non, beaucoup, non. Même si en humpondirta souvent, mais je t'aime beaucoup. Je t'apprécie aussi par-delà tout. Mi anndintina haray. En France, la Ligue islamique a confirmé la fête demain dimanche, Inch'Allah. Donc, Conseil de culte français on confirmi wo France ko janngo woni kamɓe juldeere nden. Lagine non, Côte d'Ivoire, c'est demain. Ok, Wuuri Togo Bari inni Côte d'Ivoire, c'est demain. Ah, Sénégal, cette fois-ci, Mago Diallo, Sénégal kadi ko janngo. E, Sénégal, no anndira tawgol kamɓe juulaama hannde, kamɓe ko janngo ɓe juulata. Ok, Guinée, Sénégal, Côte d'Ivoire, Malabo, c'est demain. Sadina Ba. Sadina Ba inni ko janngo. Ɗi ɓe ɗumanni ɗo fof, Guinée, Sénégal, Côte d'Ivoire, Malabo, Malabo ɗum ina Guinée équatoriale. Guinée équatoriale, mi sikki woni Malabo, sina mi faayo. En Belgique, c'est demain, dimanche. Hajji Aissatou Diallo, wontirɓe, mi sikki Belgique, kamɓe ɓe inni c'est demain. Lisbonne, c'est demain. Lisbonne, ɗum ɗon ko Portugal, ɓe inni kamɓe kadi ko, ah, voilà, donc pays ji buy ɗum anndi. Jooni non mi lanndike on. Ndu lewru wi'anoondu ndun hanki. Ndun ɗon ko honno waɗeten fii mayru? Espagne, Espagne valide demain. Ok, Espagne kañum kadi inni ko janngo. Ici, Angola demain. Ibe Leluma inni Angola kañum kadi ko janngo. Allemagne c'est demain. Ah, janngo on ɗuuɗi dey. Janngo on ɗuuɗi. Fayda Europe on ɗo jooni ko heddi ko, ok, Fodé à Image inni Maroc c'est lundi. En Guinée, c'est demain, inchallah. Ousmane Sow. Italie, c'est demain. Allemagne et Hollande, non. Allemagne et Hollande. À Dalaba, nous, on n'a pas vu la lune ici. Alpha Oumar Bari. Modi Alpha Oumar Bari inni, Liberia is tomorrow. Liberia kadi wo ko janngo. Ah, ɗo janngo on ɗuuɗi dey. Suède, c'est demain. Ah, Suède kañum kadi inni ko janngo. Même Guinée, c'est demain dimanche. Oui, Guinée inni, c'est demain dimanche. Mais avec preuve, Grèce, c'est demain. Gabon, c'est demain. Ɗo on yettoto en ndu lewru yaandu hankin kon ɗo waɗeten ndu. Ɗo, Hollande, c'est demain. E, ɓe Hollande ɓen kadi inni ko janngo dey. He, Kankan, c'est, Hanafi o inni Kankan, c'est hier. New York, c'est demain. On a fait la nafila. Awa, Dalaba o kamɓe ɓe naafinani fii janngo on. Netherlands, c'est demain. Donc, Hollande inni ko janngo. Pays-Bas, Belgique. Belgique, it's tomorrow by God power. Ok, Abdoulaye Bari. Belgique o ko janngo. En maray ɗon, en maray ɗon. Italie, demain. Suisse, c'est demain. Ok, Hajja Ousmane kañum kadi inni Suisse. Hari miɗo jiɓi ɓe Suisse ɓen ko honno so waaway deƴƴude ɗon. Ko honno haray bureau en hiɓe jam ɗon ɗo non ɓe waɗay ɗo. Ok, oya arti. Je vais essayer de l'ajouter, o arti. Hajja Ousmane ɗo bureau en ɓe waɗay ɗo iidi ɓolɗuɗo. Iidi ɓolɗuɗo non kamɓe ɓe wolti to tabalde nden, ɓe wolti laalaaɗe ɗen ka dambugal. Kaa ɗo ko Isa, ko Isa woni arde ɗon waɗa laalaaɗe ɗen e tabalde nden. Hara yeetee lan ɗon ko hombo e maɓɓe woni arde waɗa ɗum ɗon. Bon, haray Ceerno Kay Saliou, naane mi yi'i on heɓi appel. Est-ce que ɗon nande lan taw? Allo? Oui, est-ce que ɗon nande lan? Lan heɗi on, lan heɗi on. Allo? Allo? Ɗon nande? Ala nande, onon goy ɗon nande? Miɗo nande. Miɗo nande moƴƴa non. Jooni habbe mi lando kadi jamaa on, pendant que no heddori en ɗo 15 minutes ɗi marɗen, si ɗuuɗi, ha. Jamaa on kadi habbe mi lando ɓe ɗo si ɓe nanude, parce que si on yaltiti, on artiti, hito ngon no waawa yawde. La Roumanie, c'est demain. Haray wonɓe ndaarude live on ɗon, yeetee lan ko est-ce que hiɗon nande hito amen men ɗiɗo no min miɗo nande mo. London, c'est demain. Sénégal, la majorité, c'est lundi. Buy Nafi, ok. Sénégal, c'est à prendre avec pincette. Maroc, après-demain, ok. Gabon, c'est demain. Bouba Sow, yeetee lan, est-ce que hiɗon nanude hito invité jo on? Algérie, c'est demain. Est-ce que hiɗon nande hito ngon? Alpha Ousmane Bari, oui, ɓe inni ɓe nande, awa. Jooni ɓay ɓe nande. Est-ce que hiɗon reeni mo kadi? Est-ce que hiɗon reeni mo? Oui, le son est bon. Hajji Ousmane inni le son est bon. Est-ce que kadi hiɗon reeni mo? Canada, c'est lundi. Canada, on, ɗum ɗon en confirmaali taw. Oui, on vous entend. Mozambique, on entend. Est-ce que hiɗon yiwde kañum kadi? Oui, Bari Seydi Bari inni le son est bon. Est-ce que ɗon reeni mo kadi? Est-ce que ɗon reeni mo? Ok, ɓe inni kadi oui, ɓe reeni, oui, kon ɗo toola. Awa. Hari ɗen ka fewndo ka anndinɗon ɗon, o yiidi Arabuujo on, o jonni on ɗon mbuuɗi, yiiduɗon kadi on Maliyenjo ɗon, tawɗo on ino haani on hari rewitande ɗon. Ko ɗon non hikkoy yeeso ɗon, ɓay on hewtii non jooni, on heɓii jooni solution, parce que ko ɗon araynoɗen jooni statut mooɗon on la Guinée, honno o woniri? Donc, ko mi hewtuno on Saudi en, on kilan desari a ɓayta e mbuuɗi an ɗi lanni. Kono piiji ɗin fof ko ni. Ɗum wonno ko laawol, woɓɓe gaara oto mum, par exemple, alan ɗon coggu ndiyan, woɓɓe okkora lan biscuit, ñaameteewoy, tamaro. Haa mi hewti ko on ɗon, o kilan ɗum ko un peu plus de 50 dollars. Mi yalti ko makko, vélo on addi lan haa mi traversi autoroute on tun, 1 heure nden sorti. Donc, tawi solution fuɗɗi, mi firti bagage on fuɗɗi watto, police Égypte, Saoudien ɓe ɓen tawi lan ɗon, ɓe lanndi ko ɗum expliquani ɓe, nolli ɓe parcours an on fof, ɓe gaari ɗon direct camion, ɓe inni on ɗon naɓan haa Riyad, on ɗon naɓi lan haa Riyad, e ko laawol ɗon kadi, e tawi mi hendinoke contact étudiant jo on ɗo janngude Riyad, mi noddi mo, tawi kanko mo arde Makka ga waɗugol umra. Donc, o jonni lan numéro El Hadj Basir, ɓen ko ɓe hooreeɓe fulɓe ɓen wonɓe e ko université maɓɓe ɗon. Ɓe tinni lan non, yo mi ƴettu taxi haa mi hewta ko université maɓɓe ɗon. Donc, ɓe accueilli lan ɗon très bien. Ay ko programme mo 2 jours naɓuno lan ton. Mi woni ton 3 semaines. Mi Ñande arrivée an on, mi yahi ko ambassade, étudiant ɓe ɓen ɗowti lan. Ɗon kadi ko ambassade ton tawi ɓe fof ɓe anndi programme an on, ɓe accueilli lan kadi très bien. Ɓen ɗon kadi proposé lan ɓen ɓe ndaaray, si ɓe wallay lan mi heɓa visa mo 1 an e tasrin fii waɗugol hajju on. Donc, min alhamdulillah. Min jooni lan ɗaɓɓude kadi e no mi waawira waɗirde interview e média saoudien ɓe ɓen ga, ko ɗum retardi lan ton. Mais finalement, ko mi yehi ton fof, mi yehi ko MBC, mi yehi ko média maɓɓe public on, kono fof marsaali. E finalement, ɓay tawi suumayee on woɗɗike, min mi ar mi waɗa 10 derniers jours je ɗen Makka ga, ko non mi ardi, étudiant ɓe ɓen ton, ɓe okki lan coggu billet d'avion. Alhamdulillah, yo Allah waɗan min joddi aljanna. Machallah. Gandal ko ɓe ar ɗaɓɓugol kan woni, Allah okor ɓe gandal waɗa ngal fiira e barke. Ko non mi artiri Makka ga. E ɓaawo ɗum kadi, jamaa buy wallitino lan ko laawol, e wano Togo, Benin, Nigeria, e premier voyage on, deuxième voyage on kadi la même chose. E ko mi artunoo ɗo à Nigeria, imaginez ko 100 dollars mi hewtiri Abuja. Tawi mbuɗi anndi lan ni. Ay, e 1 an wonti gollaali, beaucoup plus ɓuri 1 an kan. E ɓay ka non ko min iwi ɗon, mi continue kadi Saudi ga. Mi soodi véloji ɗin ko satti, mi finance mbuuɗi buy ko laawol tawi mbuuɗi anndi lan ni, 100 dollars mi heddori. Tawi solution wo si mi continue vélo on traversegol Nigeria ara Tchad. Wallahi mi waɗi ɗon du'a ko jaamu, tawi ko vendredi re. Mi arti ko suudu, la ndaarde map on, mi lanndo renseignement ko laawol. Ko ɗon musiɗɗo men winndani lan ko Messenger. O lanndii ko honno si tawi ko fii faale waɗugol tourisme tun ka ko moyen manque. Min lan faala yaade Makka kono ko moyen vélo mi mari. O addan lan ɗon direct 1000 dollars. 1000 dollars. Mi hewti Égypte. Kadi 1000 dollars. Ɓay mi ari haa Safaga ɗon, tawi ko ɓe mi sooda billet d'avion, e mi sooda kadi ɗuma, disons, visa on. Ɗon kadi mi wanno vidéo ko page an, o Allah e jamaa walliti la moƴƴa. Kono non fof, ɗin edji ɗon wonti hewtidi ga, alhamdulillah, sur le plan financier. Ok. E justement, ka plan financier ɗo, mi faala en luttuɗon seeɗa. E mi lanndoyto à peu près si on waawi waɗude estimation haa ka fewndii ɗo, ko jelu, haray hawri ko dépense ɗon. Kono on mo wowluɗon ɗon fii mum, mi anndaa si ɗon nande lan moƴƴa, on mo wowluɗon ɗon fii mum. E mi waɗi umra, alhamdulillah. Est-ce que ɗon nande lan? Mi yiidi ga kadi e musiɓɓe men buy, wano ko imaamuɓe, e El Hadj Ibrahima Ba men yiidi ɗo, ko ɗon ɓe confirme ɓe ni, e ɓe ko consulat noddiiɓe. Donc, inchallah, e baagol Allah ngal, e on tigi waawa waɗde hajju on, e si yiltitoo la Guinée. Kono ɗo ɓay ko visa umra mi naatiri 3 mois, ɗo haray, e ko ɓe mi yalta e nder territoire saoudien on, avant la fin du mois de, disons, de mars ɗo. Allô? Mois en avril. Ok. Donc, à partir du mois d'avril, la fin du mois d'avril, nan ɗo yaltude territoire saoudien on ɗo. Si tawi ambassade o walli lan mi heɓi visa mo ɓe inni on 1 an, haray mi waawa yiltitoyaade ga. Sinaa ɗum haray ko si tawi Ligue islamique on walli lan, ɓe ƴetti lan comme guide, mi waawa yiltoyaade ga, inchallah, fii programme majjum haray. E question goo no woodi haray lan heɗiti on. Ok, mi anndaa si ɗon nande lan moƴƴa. Naane hadi mi faalaama lanndaade goɗɗum, kono ɓay tawi hadi ɗo yewtude. Est-ce que ɗon nande lan ni, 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 ka moni e wowlude ɗo? Mi sikki ɗum aray ɗo, monsieur Tola, ɓe alaa, mi anndaa si micro maɓɓe on alaa ɗum annaade. Toujours ay, Est-ce que hiɗa nande, est-ce que hiɗa nande lan ɗo jooni? J'ai décidé de faire le voyage Conakry-Arabie Saoudite à vélo. Est-ce que hiɗa nande lan ni, ni, ni? En Guinée, le 6 mai, après la CAN, parce qu'on était parti à pied. On a un petit souci. Est-ce que tu m'entends là? Après la finale de la CAN, j'ai acheté un vélo en Côte d'Ivoire dans l'intention de venir en Arabie Saoudite ici pour faire le Hajj. Donc c'est comme ça, je me suis dit avant de venir, Est-ce que on, si on ɗon nande lan, hiɗo waawi mo windande ka commentaire? D'abord de retourner en Guinée à vélo. Donc, j'ai fait Conakry-Nzérékoré en 6 jours et une distance de plus de 600 kilomètres. C'est comme ça j'ai compris que physiquement je pouvais tenir. Et comme c'était le Ramadan 2024, j'ai pris la voiture pour Conakry. C'est après le Ramadan, j'ai essayé d'avoir le visa, j'ai pas eu auprès de la Ligue islamique parce qu'ils m'ont dit de chercher, disons, 70 millions, ils vont m'aider à avoir le visa tourisme. Donc, finalement, j'ai décidé de faire l'aventure. Ok, ay, mi windanii mo fii o faamu ke min miɗo nande mo kono kanko alaa lan nande. Généralement, ko waɗata ɗum, goɗɗo noddi mo. Haray siɗa nande, waɗu téléphone ma on ne pas déranger. Waɗu mo en mode ne pas déranger, parce que ko goɗɗo naatinanen ka appel meɗen, ko ɗum waɗi si hannde kadi alaa lan nande. Il demande si tu l'entends. Lui, il n'entendait pas. Jooni non, redémarre téléphone ma on, waɗa mo mode ne pas déranger, si yiltitoɗaa ka nder live. Parce que sa waɗi mo mode avion, connexion ma o yahay. Mais sa waɗi mo ne pas déranger, ɗon goɗɗo noddata ma déranger appel meɗen on. Donc waɗitu mo ne pas déranger, redémarre téléphone on, arta fii en waaw continuer, parce que miɗo mari ɗo lande ɗiɗi ɗe mi faala ma landaade par rapport e ka côté finance on. C'est à peu près ko jelu finance uɗa, siɗa anndi. E si on kañum kadi wallitinooɗo ma ɗon, addunooɗo 1000 dollars on, hay si en anndataa innde makko, mais à peu près ko leydi honndi o woni e mum. Hara jamaanu humpa ɗum ɗo, sattende nde lannaal taw, parce que annuye maaɗa on ko waɗugol hajju ngun. Fewndo ko umra on tu wawɗa waɗde ko buyno. Kono umra on ko sunna wonɗa e waɗde ɗon, sunna labaaɗo. E hajju ngun woni farilla on wonande on marɗo feere, ka mbuuɗi e ka ɓandu. Jooni non an ka ɓandu ɓurirɗa gollitirde, ka mbuuɗi timma ɗuuɗa. Kono haray meɗen humpa anndugol non jooni si no woodi faalaaɓe wallitaade, no yimɓe ɓe wallitori ɗoo nii, e autorité religieuse on, tawɓe ɓen haray en weltanike ɓe yer ko ɓe waɗan ma ɗoo kon, foddugol ma fii on visa. E si visa on heɓike, ko ɗon ɓuri labeede. Jooni non an tigi a anndini ko ma yalta taw ka leydi, naatita kadi ɗimmum. Gooto gaynata ko ma walle. No woodi nii ka wonɗen yewde ɗoo, no gasa taw ɗoo ene waaw ma wallude ɗum ɗoo fow. Gouvernement kadi waɗa disposition ma wawɓe ma wallitaade, parce que iɗen mari yimɓe buy, Saudi yimɓe buy ɗen jogii ton. Hay si ko janngooɓe ɓuri ɗuuɗude ton, kono ɗen mari hettiiɓe, ɗen mari ɓen fonctionnaire ɓe internationaux ɓe wonɓe ton, tawɓe mi wowlata ɗo à peu près domaine ji ɗi ɓe woni e gollude e muɗum ɗin. Kono ene woodi wawɓe ma wallitaade valablement, tawa ɗum ɗo waawa welde fii moƴƴa non. Ko ko yewtuɗaa ɗo ko fof na pin welcome fii. No ko satti moƴƴa non. Kono alhamdulillah rabbil alamina ka fokkitaa ɗon ɓuri ɓattayade ka iwaa ɗon. Donc, haray si tawii hiɗa jentitii ɗoo nii, ndi redémarre téléphone on, waɗa mo ne pas déranger, mode ne pas déranger, artita ka live, fii yo mi waaw ajoutude ma. Ndaara si tawi o waɗii ɗum ɗon, Mamadou Kajaliou, mi ndaara si tawi o waawi waɗde ɗum ɗon, si mi waaway mo ƴettude ɗoo, parce que live meɗen on ko 1 heure de temps faalnoɗen mo waɗugol, nii timmi 52 minutes, donc on a 8 minutes devant nous. En attendant, ko anndintee ɗon jamaa on, woodaali innuɓe yii lewru ndun taw Lagine. Woodaali ɗum ɗon, mi yaali ka commentaire ji ɗo, innuɓe yii lewru ndun Lagine. E yii non ɓen innuɓe ndu yi'aama. Inaama ɗo Senegal ko janngo, kono naa fow Senegal fow. Woodi ɓen naafuɓe, Dalaba inni kañum ɓay ɓe yaali ɓe naafi, donc kamɓe ko e tenen on. Yimɓe ɓen inni en ɗo Gabon ko janngo, yimɓe inni en ɗo fayda pays ji ɓurɗi e ɗuuɗude ɗin senngo Europe ko janngo. Espagne, France, Angleterre, Belgique, ɗum a Hollande, Italie, Portugal, ɓee ɗoo fow ko inni ko janngo. En heɓii ɗo hay Suède, wonɓe Suède ɓe inni en kamɓe ko janngo, Suisse kañum kadi ko janngo, lay Afrique on kañum kadi Libéria mi sikki mi yii ɗo ɓe inni ko janngo, Côte d'Ivoire inni ko janngo, Sierra Leone en yiyaali taw réaction maɓɓe, Guinée Bissau en yiyaali réaction maɓɓe, Maroc, fodde ya image inni Maroc ko e tenen, kamɓe ko e tenen on ɓe woni e ɗum a juulude, Algérie wo ko janngo e alati on, Australie c'est lundi. Australie ɗo e ngal ɓe juulay ɓe sakkito en. Ɗo mi waawaali faamude ka Australie on e ngal ɗo. Few, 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 few. Parce que woyi Australie ko kamɓe adotoo juulude. Conakry, c'est demain la fête. Ok, Ibrahima Diallo inni Conakry, c'est demain la fête. Ok, Mamadou Kajaliou arti, haray miɗo wattitude mo ka live meɗen ɗo, fii en huuɓintin jonnde nden ɗo. Haray no naatiri ɗo woni jooni ɗo, hiɗen fuɗɗaade yewtere nde, lannitoɗen nde. Awa, haray, Ceerno Kajaliou, est-ce que on waɗi téléphone moɗon en mode ne pas déranger? Si continue en. Mi waɗi ɗum ɗon. Ok, awa, bon, hari min nane miɗo nande ko wonɗo yewde kon. Kono wonno hari alaa no lan nande ɗo en aru ka français, hari mi landike on min ni. À peu près, mo inni ɗo jooni, par exemple, no faalaa waɗde ko ko waɗɗon ɗon. Hiɗen anndi ko ballal Alla njanal goy wawɗon fuutaade waɗon ɗum ɗo fow. Yimɓe ɓen, wota ɓe nanu o waɗi ɗum ɗo, ɓe sikka ko weli fii, ko ko satti ha. So on innaama ɗo jooni yon waɗu limoore, ko jelu ka ɓatii kon, ko dépense ɗon haa hewti ɗo ni, à peu près, en dollar, ko jelu waawton chiffrude, ko ranga men jelu waawton jonnude, ko jelu kuti on haa ka hewtuɗon ɗo ni, jari on. Mbuuɗi ko min financi kon, fuɗɗi soodugol velooji ɗin premier voyage on han ɗo ni, billet d'avion, visa, Ça m'a coûté un peu plus de 6500 dollars. 6500 dollars, ce qui n'est pas mal. Donc, so wi premier voyage ko Gibi, ka arande haa ka arno ɗon e Nigeria yiltito ɗon, n'est-ce pas? Oui. Ka Gibi parce que véloji ɗin kadi Gibi ka yawgol ngol no match si Lyon. No ɗum non tawaaka. Ko fii ɗuma, programme Saudi on ga. Ok. Gila le 6 mai, haa ko mi hewti ga le 3 février. En termes de temps kañum kadi, ko jelu, ko lebbi jelu ɗum ɗo fof ƴetti on haa ka wonɗen ɗo? Ɗo ɓay mi buujuno Côte d'Ivoire fii hewtugol Lagine ton sabordu suumayee. Ɗo ɗe waawi estimude tun presque un an mi waɗi ko laawol, aller retour, préparation on haa mi hewti ga. Ok. Jooni non ka 6500, nanen on yewti on inni goɗɗo goo tun addani on ɗon 1000 dollars. Oui. Hay so jonnata innde makko, à peu près hiɗen waawi anndude ko leydi hombo on tigi woni? E ko Chine mo woni, kono on no tan mi identifie mo. Donc, yo Allah waɗan mo joddi aljanna, wano François Kamano kadi wallitino lan. Joueur ɓe siɗi goo kadi no ɗon, woɓɓe hokkanno wano 100 dollars, 50 dollars. Donc, seeɗa seeɗa quoi. On no fof hawtondirde ko jama walliti lan kon, e ko mi marno kon, ɓay min kadi Allah prépari moƴƴa, ko ɗum hawri, ko mi financi kon 6500 dollars on. Ok. Enen, hiɗon jombi, si hiɗon jombi, ko honno kañum kadi ɓeynguure nde accirɗon ɓaawo nden, ko honno ɓe wuuriri? Parce que o wi'i onon tigi duuɓi, duuɓol ɗo jooni on gollaali, fayda ko ɗum woni duuɓi 2 à peu près. Non, mi jombaali tawo. Arlan fiyansunooji o, parce que je préfère évoquer ça ici aujourd'hui pour une première fois. Tan fiyansunooji o, ko mi eɓɓunoo kon, o heɓayno 18 ans au mois de janvier 2025. Ko ɗon mi préparino mariage on. Mais finalement, pour eux, ko mi ƴettino vélo lan fokkiti Saudi, e na min chéri-jo. Ɓe ƴetti mo, ɓe okki goɗɗo goo. Alhamdulillahi. Yo Allah waɗu barke e dewgal makko. Allah. Hokka mo zuriya ko waɗa ɗum. Waaw. Waaw, Allahu akbar. Donc, si mi faami moƴƴa, mi yiltito e yewtere nden, har ɗon tanii goɗɗo, yewtanooma haa wasi fottaama e mum, ɓe jonni konngol ka duuɓi 18 makko haanono ɗo resindirde, ɗum hawrayno nde hitaande ɗo. Kono ɓay tun on nanngii laawol ngol fii yaadu o hajju ɗo, ɓe tanƴini haray on artataa tinna ka, ɓe woy'u ka hakkille maɓɓe wondema na jokkuɗo soobee ni ko puyɗo ni. Ɗon, mi faamaali ko ni ko feƴƴi kon hakkille maɓɓe, kono ɓe anndi piiji ɗi mbayi mi nani haalaaji buy, surtout ko famille to, woɓɓe nanti, ɓe anndaa ko faala, alaa objectif, donc du coup, haray ko ɗum kamɓe kay ɓe nani, ɓe ƴetti jew maɓɓe on, ɓe okkitiri mo, mais toujours haray ko Allah wonno muuya, min jommindiray quand même. Awa, jooni haray en profitay ka occasion ɗo, mi weltike d'abord ko tawi ko menen jonnuɗon o primeur ɗo, o exclusivité ɗo, yo taw ka ɗerol meɗen ɗo, anndinton kon ɗum woni on situation moɗon familial, alhaali moɗon on ka senngo baŋŋe ɓeyngu. E si tawi ni on heɓi waawooɓe on okkude ɓiɗɗo muuɗum, hiɗon no intéressé on aray ɗo, si tawi ko non woniri, est-ce que on profitay ka occasion ɗo ni e o ko nde feere nde heɓuɗen ɗo ni, fewtugol jamaa on haray, lanndooɓe haray fii sonnaajo? Inchallah, si mi heɓi okkuɗo lan jooni, inchallah, aray, mi jaɓiray ko fii Allah e Nelaaɗo, inchallah. Ok. Jooni non, hiɗon fewndo ni senngo Saudi ɗon, ino anndaa ko yimɓe woni on e wallitaade, haa ɗum ɗo waawa laataade. Ko wakkilaare njannde waɗirɗon ɗum ɗo, cuucal kañum kadi e yiɗugol fii Allah on, mo no woni non fii Allah kala, Allah wonay kañum kadi fii makko. Si tawi non jooni on gaynii ɗum ɗo, on heɓii hajju on, ko ɗon wonɗon e haaɗude kaa hiɗon mari goɗɗum goo ka eɓɓuɗon ka tawata haray ɓay on yewti, on wi'i ko on hiɗon mari diplôme mooɗon on, ko on jannguɓe senngo ka droit, ko ɗum woni baŋŋe sariya on. Kono ko maa wuuron, ko maa ɗaɓɓon ka wuuretee, wano on tigi ɓiɗɗo ɓeyngu ɗon mo wonɗon ɗaɓɓude, ko maa heɓon ka wuure. Jooni non, si on hewtii ɗon Saudi, objectif mooɗon on, faanunde mooɗon nden hari ko argol tun waɗa hajju on, kaa si fa saafa iwu hiɗon faandii ɗaɓɓugol ganndal, wona jooɗoo e nokkuure nden ɗon, heɓa golle, kaa jooni ɓay haray si hajju on lanni on yiltitoyto Lagine, si on yiltitoyto Lagine, ko honɗun eɓɓuɗon yeeso on non jooni? Objectif on après hajju on ko yiltagol Lagine ɓay hari on tino e projet ji buy, alhamdulillahi. E on tino mari vision ji buy kono e projet ji gono ton mi yiɗata wolugol ɗi feeno ɗo si tawi e dérangeata. Kono quand même on tino e projet ji goo, wano ɗum mi waaway situgol, hari mi marno mouvement, mi waɗayno sensibilisation jeunesse on, surtout ko feƴƴata kon ko men fii o manifestation violente. Bon, chaque fois ɓe invitayno men ko média ji, hari kadi on tino gollude, alhamdulillahi. E no e projet ji goo kadi wano men, ɓay men daari men tawi gila Kabele han, alhamdulillahi, lycée public kala. Men montino, men montude projet, ndaarugol si men ɓay financement, darnano, daara si école publique waawi daraade. Alhamdulillah, on projet ɗon kadi no avance ude. Ok. Jooni non, haray hiɗen arde fayda ka lannugol jonnde meɗen nden ɗoo, ka tawata haray mi weltike ɗoo moƴƴa ko tawi kon o waawi jaɓude nootaade, ara yewtiden ɗoo. Hiɗon mari goɗɗum ka tawata haray hiɗon fewtini jamaa on taw, ka senngo wi'ugol ngol haray ko ko jinnduɗon ɗoo fow on heɓii fotuɗi, on heɓii sattuɗi, Alla wallitike on. Haa jooni on hewtii Saudi ɗoo, hiɗen torii Alla kañum kadi hajju on yo laato e hoore jam, hootoyon kadi Lagine e hoore jam. Kono si tawii goɗɗo innii ɗoo jooni no fewjinaade e mooɗon, ko honɗum waawoton waajaade on tigi fii nduu yaadu ɗoo? Ko ko weli fii, ko ko rerɗinton goɗɗo yo waɗu, kaa o rerɗintaa goɗɗo? Ɗum ko go'o. Ɗimmel mun kañum kadi, ko honɗum marɗon ko fewtinton jamaa on hannde ɗoo nii, ka fewndiɗen ɗoo nii, ka senngo balle, maa ka senngo, ko raɓɓiɗi kon, ko honɗum marɗon ko faalɗon yewtude? Donc, première question mon on, ɗon hino woni possible quand même, kono welaa fii, welaa fii ɓay pays ji buy traversé ɗoo, sécurité alaa wano Nigeria, Tchad, Soudan. Ɗin ɗon, c'est presque impossible traversugol ɗin pays ji ɗon par voie terrestre. Haray on tigi si no mari feere ƴettugol, yoɓa fii umra presque, ko ɗum wawi ko un peu, ko 30 millions ou un peu moins. Haray lan conseil on tigi yo rewu ɗon, ɓay difficulté ji ɗi no e laawol ngol moƴƴa. Physiquement kadi si on tigi wona apte à le faire, wona e compliqué, parce que on tigi hara no wowtuno waɗugol sport, no wowtuno waɗugol golle doole, ko ɗum permetti lan waɗugol o parcours ɗo fof tawata nawnaali e laawol ngol, mi waawi hewtude ga, alhamdulillahi. Deuxièmement kadi, ko lanndiɗon ɗon kon, haray premièrement ko mi wolta lan weltani wallitiiɓe lan ɓen fof haa mi hewti ɗo. Haray toujours kadi lan lanndidi kala waawɗo wallitaade lan fii ko hedditii ɗo kon, parce que on tigi no doit wonde ɗo, ɗon anndi ko suumayen no maayi hannde. Hannde ko mi anndaa si ko mois on après suumaye, parce que mi anndaa ɗum e pular ko honno wowlirtee, mi anndaa on innde mois on. Haray no heddii ɗo presque, disons, 3 mois ɗo e hajju on, 2 à 3 mois. Ko donc, haray ko juldaandu woni hekkude ɗo. Si suumaye maayi ko juldaandu. Après juldaandu saborɗo. Donkin, donkin. Donc, hari on tigi lanniri mbuuɗi complètement. Alhamdulillahi, mi fotti ɗo e ɓe mi anndirirno Conakry. Woɓɓe walliri lan mbuuɗi seeɗa, alhamdulillahi. E logement kadi, ko mi iwno Riyad mi ari ɗo, mi waɗi ɗo 2 semaines jooni. Ko musiɗɗo men marɗo agence, on ɗon kala weltani ɗo moƴƴa, mi anndaa innde agence makko on, makketeeɗo Adrahim Ba, Adrahim, kon logi lan ɗo, alhamdulillahi. E gila année passée kadi o gerno tout possible fii no mi heɓira visa hajju on. Kono laati Allah mo yaali. Haray mi weltanike ɓe fof wallitiiɓe lan ɓen, du'aniiɓe lan ɓen. Si goɗɗo no anndi innde agence makko on ka commentaire ji o waɗi ɗo, profite waɗanen ɓe publicité. Ko fii Allah ɓe waɗiri, kono mo waɗuɗo kadi fii Allah o, haray hiɗen haani enen kadi annditande mo fii Allah on, wallitoɗen mo. Haray o agence makko ɗo, ko Abdourahim Ba wi'eɗon o wiyetee? En Abdourahim wonɗo Solo Primo. Jeune jooni, haray la weltani ɓe fof, du'aniiɓe lan ɓen kadi surtout, parce que la waawino de o voyage ɗo fof, e so on yii on tigi waawi mo waɗde ko du'a on. Fokkitnooɓe Makka ga en 2023, wannanno du'a ko Faysal. Alhamdulillah, ɓe ari ga kadi ɓe wanni lan du'a. En nan après mi nanngi laawol ngol. Arnooɓe ga kadi rowani ɓen fof, ɓurɓe ɓen, ɓurɓe ko men ɓen anndunooɓe fii am ɓen, ɓe wannanno du'a. Allah jaabini du'aaji ɗin fof, on tigi waawi hewtude ga, heɓaali accident e laawol ngol, heɓaali difficulté ji gon toon feƴƴituɗi, parce que e laawol Allah ngol, on tigi no heɓa tampere, mais min mi calcula ɗum ɗon difficulté, alhamdulillah. Haray déjà kadi, kala kadi waawɗo wallitaade lan, fii ko hedditii ɗo kon kadi no wonira possible, haray lan tori ballal jamaa on fof, kala marɗo feere, si tawi ko hollindiroowo lan e Justement, justement, ɗo en aroyde jooni ka français ɗo, ka ñogginton ɗo rapidement. Mo no faalaa on wallitaade e baŋŋe ɗen fof, maa mo no faalaa humpondirde e mon ka wonɗon ɗon ni, ko Makka wonɗon, n'est-ce pas? Mo no faalaa humpondirde e mooɗon, ko honno on tigi gerdita ɗon? Mari numéro téléphone ka waaweton humpondireede, fii on tigi noddu on humpondiron, woni ka ɗenɗoɗugol, woni ka addangol on ballal, woni ka argol tigi yiida e mon, naɓa on ka suudu mum, mooɗum ka wallata o, ko honno on tigi humpondirta e mooɗon? La mari numéro Orange Money, ko on non kadi woni ko WhatsApp an. La waawi jonnugol on ɗon, kala nodduɗo lan ɗon, mi waawa yewtude. En plus kadi, Messenger an on, Mamadou Kadji Aliou Bari mo windi ɗon. Yii preuve ji ɗin taw, parcours an on fof anndi ko min, no waawi la windande ko Messenger. Inchallah, o windan, wonɓe la windande ɓen fof, la ƴettude tan mi jaabo ɓe, hay si wonde ko waɗa e balɗe si mi jaabo, kono inchallah, la nde bondude ɓe fof, kala windanɗo lan mi waawa e faamondirde. Jooni numéro mon Orange Money on, jonnee mo ɗon, wowliron doy, yimɓe ɓen nana mo. O waɗay code la Guinée on tawo, +224, e waɗa 623 87 33 80. Mi fillitoo mo, 623 87 33 80. Ko numéro an WhatsApp on non, ko Orange Money on non. Wowlitee nde wootere kadi wowliron doy, +224 623 87 33, combien? 80 ko fen. Ok. Awa. Donc, mi répéta, windanen ka commentaire ji onon wonɓe e ndaarde ɓen ɗuma on fii goɗɗo si no faalaa windoyde numéro on, +224 623 87 33 80. Ko Mamadou Kadialiou Bari woni mano kala mo no faalaa humpondirde e makko, woni ko humpondirgo e makko, yewtida e makko, woni ko faalaaɗo wallirde mo mbuuɗi, e anni o waɗa ɗum ɗo sadaka muuɗum, e fii no waawa hewtitirde ka makko e hoore jam, e no wi'irɗen non, e yii hari himo taninoo non sonnaajo, kono tawi Alla hoddira hakkunde maɓɓe, e jeyɓe ɓen ɓurti jogitaade, haray himo hatonjini kañum kadi e sonnaajo. Kala on kañum kadi faalaaɗo wallirde mo heɓoya golle, parce que en yii ɗo si hajju ngun, déjà taw ɗo e hewde ɗon taw, kala wawɗo mo wallitaade kadi fii hajju ngun, yo wallito mo. Ko ɗum ɗo woni faandunde nden, ko fii waɗugol hajju ngun. Taw o waawi waɗde umra on, ko buy non, alhamdulillahi rabbil alamina. Kono hajju on mo no waawi mo wallitaade, woni ko ɓe wonɓe ka ligue, woni ko ɓe wonɓe ka ambassade, woni ko ɓe wonɓe ka consulaaji, woni ko yimɓe tawɓe ballal non ti wata mo wallirde o heɓa kaydiiji nin fii artitugol, parce que ɗo ko ma o yalta territoire on, o artita kadi. Wernoygol mo non ɗo jooni, hajju ngun no seedi e ɗum, fewndo hajju aray Makka, Saudi aray no heewi haa, haray kañum kadi rafle no woodi haa ɓe nanngay kala on mo tawata jogaaki kaydi. Ɗon waawataa gasude, o tampay. Jooni non kala wawɗo mo wallitaade yo profitu, nodda mo, humpondira e makko, walla mo. Kene e gunndo. Si tawii ɗum ɗon kadi lannii hootugol makko Lagine on, haray no lanndii yo heɓu golle, no lanndii yo heɓu wonunde yeɗɗunde. En yii ɗo o faɗii heɓugol sonnaajo sabu ka woɓɓe sikki ko wonɗo waɗde weeya weeya, mo anndaa ko faalaa. Alors que non oo ɗoo, ko ɗoo ɓuri anndude fayda ko faalaa. O waawi waɗde ɗoo ko tawata goɗɗo nii tun waawataa waɗirde ɗum ɗoo nii. Haray ko yettugol Alla fota e ɗum ɗon. E jooni haray aren ɗoo rapidement e français ɗoo en huuɓintin jonnde nden. Monsieur Kadialiou, vous êtes un citoyen guinéen de la République de Guinée qui a décidé d'entreprendre ce périple très difficile. Vous êtes aujourd'hui connu pour avoir fait cette marche pour aller chez Sékou Touré à Faranah. Ça, c'était il y a quelques années. Après ça, vous vous êtes fait remarquer dans les réseaux sociaux à travers ce périple aussi que vous avez fait pour aller supporter le Syli national en Côte d'Ivoire. Mais aujourd'hui, vous êtes sur un autre front, plus large, plus vaste, mais plus noble, qui est celui de faire le trajet Guinée-Arabie Saoudite sur vélo. Vous n'êtes pas le premier à l'avoir fait, il y avait aussi un autre Guinéen qui l'avait fait, mais lui, il s'était limité en Égypte. Il s'appelle Mamad Safayou Bari. Curieusement, vous êtes de la même localité, Dalaba, pas le même village, mais la même préfecture. Aujourd'hui, si toutefois on vous pose la question de manière sommaire, de manière résumée, qui êtes-vous ? Comment avez-vous entrepris ce projet ? Et quelles sont les difficultés que vous avez rencontrées ? Et actuellement, vous êtes en Arabie Saoudite, au lieu saint, donc vous avez atteint partiellement votre objectif, qui est celui de faire le petit pèlerinage. Mais si on vous dit de revenir sur tout cela pour le bonheur et le confort de nos abonnés et nos téléspectateurs, qu'est-ce que vous allez dire ? Je réponds au nom de Bari Mamadou Kadialiou. Je suis de Dalaba, Kebali, précisément Diafouna, c'est le nom de mon village. Je suis né à Conakry, j'ai grandi à Conakry, je connaissais pas l'intérieur du pays. Et ce qui fait qu'en 2022, il y avait des jeunes qui ont organisé une marche Conakry, Bamako d'abord. J'ai suivi, mais ils n'ont pas accepté que je les suive. Je suis revenu à Conakry. Après, ils ont organisé une marche Conakry-Faranah. J'ai décidé de les suivre pour connaître un peu, parce que moi, on avait des objectifs différents. Moi, c'était pour découvrir la Guinée d'abord, l'intérieur du pays, connaître les besoins des populations, parce qu'on ne peut pas dire on veut gérer un pays qu'on ne connaît pas. Parce que j'avais remarqué avec Alpha, il disait souvent qu'il ne connaissait pas le pays. Donc moi, je me suis dit, en faisant ces marches avec ces jeunes, je vais découvrir le pays, voir les besoins de la population à la base. Donc, ce qui a fait que j'ai suivi ces jeunes en 2022. On est parti jusqu'à Faranah, jusqu'au village de Sékou Touré. On a fait un sacrifice. Après, on est revenu à Conakry. Moi-même, j'ai décidé d'organiser une marche Conakry et Abidjan. Je pouvais prendre un billet d'avion, partir suivre la CAN, mais j'ai décidé de faire un voyage exceptionnel pour montrer au Syli National combien de fois les supporters sont prêts derrière eux. C'est comme ça j'ai financé le voyage. Alhamdulillah, il y a des messieurs encore qui m'ont aidé, comme Hasmiou, le PDG de Cafifo. Même le voyage de Hajj là encore, il m'a beaucoup aidé. Donc, c'est comme ça j'ai fait le voyage. Après la CAN, je me suis dit, il est devenu maintenant une obligation pour moi de venir en Arabie Saoudite pour faire le Hajj. Donc, c'est comme ça j'ai acheté un vélo en Abidjan qui m'a coûté près de 400 000 francs CFA. Et je me suis dit, avant de partir en Arabie Saoudite à vélo, il fallait que je rentre en Guinée et voir si physiquement je pouvais tenir le voyage. Parce que je rappelle que j'avais presque pas conduit de vélo dans ma vie. Et c'est avec ce vélo, le premier vélo, j'ai commencé à faire un peu de vélo à Abidjan. Donc, comme ça, j'ai décidé de rentrer à Conakry avec le vélo. J'ai fait Conakry, Abidjan, Nzérékoré en 6 jours. Donc, c'était le début du mois de Ramadan 2024. J'ai pris la voiture pour Conakry. C'est comme ça, après le Ramadan, j'ai fait les démarches pour avoir le visa. Mais malheureusement, j'ai pas eu le visa. Ils m'ont dit de chercher, parce que le visa Hajj qu'on donne à la Guinée, c'était pas possible d'abord de venir avec ce visa. C'est ce qu'on m'avait dit à la Ligue islamique. Comme moi, je venais à vélo et la durée du Hajj, c'est déterminé. Donc, ils m'ont dit de chercher 70 millions. Ils vont m'aider à avoir le visa tourisme pour entrer en Arabie Saoudite. J'ai trouvé que c'est cher et j'ai parlé avec un de mes grands qui m'a dit d'aller à Kindia. Il va me mettre en contact avec François Kamano, le joueur guinéen qui joue en Arabie Saoudite, qui est certainement avec lui, et il va m'aider à avoir le visa. C'est comme ça que j'ai quitté Conakry le 6 mai 2024 pour venir à Kindia. Donc, je suis arrivé à Kindia, on a essayé d'être en contact avec François, ça n'a pas marché. Donc, je me suis dit, comme j'ai quitté Conakry, il fallait que je continue le voyage, certainement arriver vers Nigeria ou bien un peu plus devant, que je pouvais avoir le visa. Donc, j'ai continué le voyage. Je suis arrivé à Lagos, au Nigeria, en 20 jours. J'ai continué encore Lagos-Abuja, une distance de plus de 700 kilomètres en 7 jours. Donc, le premier voyage, j'ai fait 27 jours sur la route. Mais arrivé à Abuja, il ne restait plus que 13 jours avant le Hajj 2024. Donc, j'ai décidé de me limiter là avec le vélo, avec l'appui de l'ambassade de la Guinée au Nigeria et la communauté guinéenne. Ils m'ont aidé pour avoir le visa, mais finalement, il n'y avait plus de place disponible. Donc, c'est comme ça, après le Hajj, j'ai décidé de rentrer en Guinée. Une partie du voyage retour, j'ai fait en voiture, parce qu'en quittant Abuja pour Lagos, j'ai pris la voiture 700 et quelques kilomètres. Maintenant, il fallait que j'attende 3 jours à Lagos pour avoir une voiture pour venir à Abidjan, en Côte d'Ivoire. J'ai continué avec le vélo. Je suis parti jusqu'à Lomé. De Lomé, j'ai pris une voiture, j'ai traversé le Ghana pour retourner en Guinée. Arrivé à la frontière de la Côte d'Ivoire, j'ai pris le vélo encore pour traverser la Côte d'Ivoire jusqu'à Zérékoré et j'ai pris la voiture à Zérékoré pour Conakry. Donc, c'est comme ça, le premier voyage s'est terminé et au mois de juillet 2024. Maintenant, comme j'étais à Conakry, la Guinée jouait à Yamoussoukro contre la Tanzanie et le match aller pour la qualification. J'ai décidé de faire le déplacement dans l'espoir de rencontrer physiquement François Kamano. J'ai pris le vélo à Conakry et Yamoussoukro. J'ai oublié si c'est entre 8 à 9 jours comme ça. Je suis arrivé à Yamoussoukro. Et Dieu faisant bien les choses, et Monsieur Charles Pakeli, l'ex-entraîneur de Syli, m'a bien accueilli et il m'a permis de rencontrer les joueurs. Et François Kamano m'a beaucoup aidé, il m'a donné de l'argent de poche. Il m'a dit aussi, quand je serai prêt pour le voyage, de l'appeler. Et c'est comme ça que je suis rentré en Guinée. Au mois d'octobre, le 5 octobre précisément, j'ai pris encore la décision de revenir en Côte d'Ivoire pour assister au match de Syli et voir encore les joueurs de Syli. Donc c'est comme ça, après le match, le 22 novembre 2024, j'ai continué avec le vélo. Abidjan, je suis parti au Ghana, Togo, au Bénin, Nigeria. Mais pour des raisons de sécurité, vous-même, vous savez ce qui se passe au Nigeria. Et vu qu'au premier voyage aussi, on m'avait agressé sur la route, donc j'ai décidé de prendre le vol à partir d'Abuja pour traverser le nord du Nigeria, et le Tchad et le Soudan. Donc, des pays vraiment où c'est impossible même de partir par voiture, la plus forte raison par vélo. Donc, arrivé à Cairo, la capitale de l'Égypte, le 2 janvier 2025. Le Caire en français. Oui, Caire. J'ai décidé de me reposer et les Guinéens qui sont là-bas m'ont aidé, notamment Safai Bari, Mohamed Safai Bari, le gars qui était venu en Égypte à vélo, pour les études. Vélo. Donc, C'est comme ça, je suis resté 2 semaines après, j'ai décidé de continuer le voyage par vélo. Mes parents m'ont dit avec les policiers égyptiens, c'est pas évident. Mais moi, j'ai continué avec le vélo, alhamdoulilah. Je devais parcourir 522 kilomètres pour arriver à Safaga. Mais le premier jour, j'ai fait 116 kilos. J'ai trouvé une station où dormir. Le lendemain, j'ai bougé, j'ai même pas fait 1 kilomètre. Et la police égyptienne m'a arrêté. Donc, ils ont fouillé, ils m'ont demandé mes documents, j'ai montré. Ils m'ont demandé les raisons du voyage, j'ai expliqué. Ils m'ont dit c'est quasi impossible de le faire à vélo dans le désert. Et ils m'ont aidé à avoir une voiture et pour 30 kilomètres une première fois, ainsi de suite. Au cours de la journée, quand même, ils ont utilisé neuf pick-up pour m'aider à traverser le désert et arriver à Safaga, où je devais prendre le bateau pour rentrer en Arabie Saoudite. Et malheureusement, arrivé à Safaga, on est parti au port. Ils ont demandé un visa. Encore, la police m'a amené dans un hôtel où j'ai payé moi-même l'argent. Je suis resté 2 semaines là-bas, j'ai pu avoir le visa. On s'est retourné au port et ils m'ont dit que c'est pas possible encore de rentrer en Arabie Saoudite ici avec le visa Umrah pour quelqu'un qui détient le passeport guinéen. Ils m'ont dit si j'avais le passeport égyptien, c'était possible, ou si j'avais un titre de séjour en Arabie Saoudite aussi, je pouvais venir par bateau. Donc, j'ai été obligé de revenir encore à Caire et prendre l'avion pour rentrer en Arabie Saoudite. Donc, chose que j'ai faite, le 3 février 2025, je suis arrivé à Jeddah. Donc, de Jeddah à Makkah, j'ai pris la voiture. Je suis venu ici. Et un Béninois aussi m'a aidé. Il m'a envoyé à Médine pour le préparatif pour la Umrah. Donc, il m'a servi de guide. Et après, j'ai fait la Umrah. Mais comme j'avais le visa Umrah qui expire dans 3 mois, j'ai décidé d'aller auprès des autorités guinéennes qui sont là, le consulat à Jeddah et l'ambassade de Riyad. J'ai pris le vélo, je l'avais détaché d'abord, je l'ai emballé et je suis venu avec dans l'avion. Donc je l'ai monté ici et j'ai pris le vélo pour aller à Jeddah. Malheureusement, la police saoudienne aussi me dit que c'est pas possible de faire le voyage sur les autoroutes à vélo. Mais finalement, j'ai contourné l'autoroute, j'ai trouvé une route sur Google Maps, et je suis arrivé à Jeddah le même jour, la nuit. J'avais eu un contact, un Guinéen qui est à Jeddah, et ils m'ont accueilli. Donc, ils m'ont aidé. Le lendemain, je suis parti au consulat. Les travailleurs aussi du consulat me connaissaient. Donc, directement, ils ont appelé monsieur Ibrahim Ba, Oustaz Ibrahim Ba, qui est à la Ligue islamique, pour lui demander, au niveau du secrétariat. Oui, du secrétariat général des affaires religieuses, de m'aider à ce qu'on me prend comme guide pour le Hajj 2025. Donc, après, je me suis dit, il fallait que je parte aussi auprès de l'ambassade, comme c'est l'autorité supérieure. Donc, j'ai pris le vélo encore. Jeddah, Riyad, c'est un peu plus de 1000 kilomètres. Alhamdulillah, j'ai fait 7 jours sur la route. Le vélo est tombé en panne, je pouvais plus continuer à vélo. Il y a un jeune Malien que j'ai croisé sur la route, un chauffeur de camion. Donc, il m'a dit de l'attendre. Là, on s'est croisé, comme mon vélo était en panne, il va aller à Jeddah. Son retour, il va me prendre. Donc, je me suis débrouillé là-bas pour réparer le vélo. J'ai pu faire quelques kilomètres et le soir, il est venu me prendre. Donc, comme j'avais un contact aussi saoudien qui est à 150 kilomètres de Riyad, je devais me voir avec lui. Donc, arrivé dans la ville où il était, j'ai décidé de descendre du camion. J'ai appelé le monsieur, on s'est vu, j'avais plus d'argent avec moi. Il m'a offert 200 riyals, un peu plus de 50 dollars. Donc, j'ai bougé avec le vélo pour aller à Riyad, parcourir les 150 kilomètres là. Mais finalement, quand j'ai bougé seulement, le vélo est tombé en panne. C'était impossible de continuer. Mais la police saoudienne m'a trouvé en train de réparer le vélo et ils ont garé une voiture, un camion pour moi. Et ce dernier m'a envoyé jusqu'à Riyad. Et je suis parti à l'ambassade. Et les étudiants d'abord, j'avais eu un contact et ce dernier était en route pour venir à Makkah ici pour la Umrah. Il m'a donné le numéro d'un responsable. Donc je suis parti, ils m'ont accueilli, ils m'ont logé, ils m'ont aidé auprès de l'ambassade, ils m'ont accompagné là-bas et tout le monde aussi me connaissait là-bas à travers les réseaux sociaux. Et alhamdulillah, tout s'est bien passé. Ils m'ont promis eux aussi de m'aider à avoir le visa d'1 an et le tasrih pour faire le Hajj. Donc, après, j'ai cherché à avoir le contact des médias saoudiens. C'est pourquoi je suis resté à Riyad pendant 3 semaines, mais finalement, ça n'a pas marché. Et Je suis revenu à Makka ici, en voiture pour faire la Umrah, faire les 10 derniers jours du mois de Ramadan ici. Donc, alhamdulillah, j'étais là avec un peu d'argent comme les étudiants m'avaient offert le prix d'un billet d'avion. Donc, c'est comme ça, je suis arrivé à Makka ici. Mais il y a un monsieur qui gère une agence de voyage, de nom de Elhadj Abderrahmane. J'oublie le nom de son agence de voyage. Donc, c'est lui qui m'a, quand il m'a vu, il m'a dit, l'année dernière, j'ai tout fait pour que tu puisses avoir le visa. Donc, cette fois-ci, je vais te loger le temps qu'on est là avec les gens qui sont venus pour la Umrah. Donc, c'est comme ça, il m'a logé, alhamdulillah. Et le mois de Ramadan est fini. Je prie Dieu d'accepter le jeûne qu'on a fait, les prières et, disons, les sadaqas qu'on a enlevés, que Dieu accepte tous, que Dieu nous récompense tous par le paradis. Et je remercie tous qui m'ont accompagné dans ce voyage, que ce soit Hasmi Conakry, le PDG de Kafifo, et beaucoup de personnes m'ont aidé sur la route quand même, parce que je rappelle le budget de ce voyage, c'est un peu plus de 6500 dollars, ce que j'ai calculé. Et il y a des petites dépenses que j'ai effectuées et que j'ai pas pris en compte. Parce que j'ai acheté des vélos électriques pour le premier voyage. Le premier vélo à 400 000 francs CFA. L'autre, je l'avais acheté un peu moins cher en Guinée. Et j'ai acheté le billet d'avion pour quitter le Nigeria pour l'Égypte. J'ai acheté un autre billet d'avion pour quitter l'Égypte, venir en Arabie Saoudite. J'ai payé le visa. Et tout au long du voyage aussi, je prenais des hôtels pour dormir, le manger, tout ça qui fait que le montant est, le budget est monté jusqu'à 6500 dollars. Mais alhamdulillah, je remercie tous qui m'ont accompagné dans ce voyage. Et particulièrement, je remercie François Kamano, je remercie Monsieur Salpa Kelly, que Dieu nous récompense tous par le paradis. Amin, ya Rabbi. Amen. Voilà, maintenant que vous avez fait ce résumé très élogieux, vous n'avez expliqué que de manière sommaire le trajet. Mais c'est sous-entendre que vous n'avez pas rencontré de difficultés lors de tout ce trajet ? Si oui, si vous avez rencontré des difficultés, quelles étaient ces difficultés de manière très sommaire ? C'est-à-dire vous prenez les plus difficiles et vous nous les résumez avec quelques précisions des endroits. Au Nigeria, disons, à peu près à 150 kilomètres d'Abuja, Dieu m'a sauvé là-bas à deux reprises, dans l'espace de 5 minutes comme ça. Mon téléphone a sonné, j'ai décroché l'appel et une voiture est venue dans le sens contraire. La voiture venait de Lagos, une voiture sortie port. Avec une vive allure, il a renversé une moto directement et il a tué une personne sur place et il a blessé la deuxième personne grièvement. Donc la foule aussi s'est révoltée, ils ont brûlé la voiture. Il y a un gars qui est venu vers moi cherchant à arracher mon téléphone. J'ai résisté. Les autres sont venus vers moi et ils sont attaqués à moi. Alhamdulillah, je portais un casque. D'autres sont venus avec des cailloux, certains avec des bâtons. Mais finalement, j'ai vu une maison qui était ouverte. J'ai foncé dedans. Wallah, c'est Dieu qui m'a sauvé là-bas. Finalement, le chef du village est intervenu. Les jeunes se sont excusés. J'ai continué le voyage. Je suis arrivé à Abuja. Ça, c'était au mois de mai, et début du mois de juin 2025, plus de 2024, lors du premier voyage. C'est là-bas que j'ai décidé de ne pas continuer après Abuja à vélo. Donc, à part ça, ce sont les pannes de crevaison de pneus, des pannes mécaniques avec le vélo. Mais alhamdulillah, il m'est arrivé par endroit au Nigeria de pousser le vélo toute une journée. Mais pour moi, ce ne sont pas des difficultés. Parce que sur le chemin d'Allah, forcément, on peut rencontrer des difficultés, comme les prophètes ont rencontré des difficultés, mais pour moi, ce ne sont pas des difficultés, c'était juste des épreuves que j'ai réussi vraiment à surmonter. Alhamdulillah, à part ça, j'ai pas eu trop de difficultés. Et avec la police dans les différentes frontières, comme le passeport guinéen, d'abord, on peut traverser toute la CEDEAO. Donc, l'Égypte aussi et la Guinée, il n'y a pas de visa. Donc, j'ai pas eu de difficulté avec les policiers. Et plutôt, la police égyptienne m'a aidé, la police saoudienne m'a aidé. Au Nigeria aussi, certains policiers aussi m'ont offert de l'argent. Et à chaque fois, même quand j'ai trouvé des barrages hormis les frontières, et quand je commence à m'expliquer, les policiers me disent de continuer. Ok. Quel est maintenant votre coup de cœur ? Quel est le souvenir qui vous est resté et Et pour lequel vous allez toujours, peut-être s'il y a lieu de refaire ce trajet, vous allez encore le... Quel est le meilleur souvenir qui vous est resté lors de ce trajet ? Si vous en avez deux, vous pouvez les citer, ou même trois. D'abord, je peux citer, quand je suis arrivé à la frontière du Ghana, c'était dans les environs de 20 heures. Moi, j'avais peur comment traverser avec le vélo. J'ai trouvé un monsieur, un Guinéen qui peut avoir peut-être l'âge de mon père, qui est venu m'attendre là-bas. Comme j'avais parlé à la radio Bolivar, que j'allais traverser, arriver à la frontière dans les environs de 16 heures. Le monsieur est venu à 16 heures m'attendre jusqu'à 20 heures. Il m'a dit qu'il allait rester jusqu'à 22 heures. Donc moi, je suis venu inquiet et c'est la police ghanéenne qui a fait une standing ovation pour m'accueillir. Les Togolais, c'est la même chose. C'était comme si, disons, Lionel Messi ou Cristiano Ronaldo viennent dans un endroit comme ça. Voilà. Vous étiez une star. Donc, cela m'a beaucoup marqué. Et surtout aussi, rencontrer nos parents guinéens dans les différentes villes, dans les différents pays, dans les différents villages. Wallahi, ça m'a fait beaucoup de plaisir. Et voir, disons, la Kaaba, c'est des plaisirs pour lesquels l'année prochaine, peut-être je risque de prendre le vélo encore s'il n'y a pas d'autre moyen. Non, je vous déconseille de le faire pour la bonne et simple raison qu'on aimerait que d'ici là, que votre situation, parce que vous l'avez fait faute de moyens. On espère que d'ici là, les moyens vont s'agrandir. La chance ne va pas toujours être de notre côté, hein. Parfois, ça peut aussi, vous avez été juste très chanceux. Et c'est là, justement, nous allons vous poser l'avant-dernière question. Quel est le conseil que vous pouvez prodiguer à ceux-là qui seront tentés de tenter votre aventure ? Disons, c'est possible de le faire, comme il y a déjà une personne qui l'a fait, mais c'est trop compliqué. Et physiquement, d'abord, ça demande beaucoup d'efforts. Si la personne n'est pas habituée à faire des activités physiques, la personne ne va pas tenir. Imaginez faire 150 kilomètres à vélo par jour, 180 kilomètres. Le lendemain aussi continuer, ça demande vraiment une santé de fer, le courage et des moyens aussi financiers qui sont énormes. Parce que imaginez prendre les hôtels dans les différents pays, manger et payer le billet d'avion, le Nigeria, parce qu'on ne peut pas traverser le Tchad à vélo, ni le Soudan. Donc, je conseillerais à toute personne qui désirerait faire ce voyage à vélo de prendre l'avion, ça va coûter moins cher et avec moins de risques aussi. Parce que moi, je suis resté ici du début au mois du 6 mai jusqu'au 3 février 2025, 6 mai 2024, 3 février 2025, j'ai financé un peu plus de 6500 dollars. Mais je remercie tous les personnes aussi qui m'ont accompagné parce que seul, je n'allais pas être ici. Mais alhamdoulilah, il y a beaucoup de personnes qui m'ont accompagné. Je remercie particulièrement Monsieur Salpa Kelly, l'ex-entraîneur de Syli, François Kamano. Vous l'avez fait tout à l'heure, et c'est bien, ça montre combien de fois votre reconnaissance envers ces personnes. Dernière question par rapport à votre périple. Quel est l'appel si toutefois quelqu'un veut vous aider ? Parce que vous avez expliqué, vous n'avez le titre de séjour que pour le petit pèlerinage qu'on appelle la Umrah. Il vous faut sortir, vous l'avez dit en pulaar, il faut sortir du territoire et revenir avec un autre statut qui est celui du visa Hajj. C'est pas garanti, mais il y a certaines personnes qui vous ont promis qu'elles vont vous aider, soit en vous aidant à avoir le visa ou bien en vous faisant partie de la délégation qui fait le guide des pèlerins. Mais c'est pas encore rassuré, c'est pas encore acquis. Est-ce que si vous pouvez lancer un appel à l'endroit des donateurs ou à l'endroit des Samaritains, des personnes de bonne volonté pour vous accompagner, quel est cet appel et comment entrer en contact avec vous ? Je commence d'abord par le président de la transition, le général Mamadi Doumbouya, le gouvernement guinéen, et toute personne aussi de bonne volonté qui est capable de m'aider à avoir l'autorisation de faire le Hajj. Je demande à toutes ces bonnes personnes de m'aider. Et financièrement aussi, comme vous savez, ici en Arabie Saoudite, les choses ne sont pas faciles. Pour avoir un logement ici, ça coûte extrêmement cher. Mais alhamdoulilah, et pour le moment, le Hajj, la période du Umrah, j'ai eu la chance, avec l'aide de nos parents, j'ai pu avoir un logement. Mais après, je dois chercher un logement, je dois manger. Donc, toute personne qui a les moyens de m'aider, quelle que soit la manière, et il peut me joindre sur mon numéro WhatsApp, le +224 623 87 33 80. Vous allez excuser mon téléphone. Voilà. Donc, vous avez bien entendu, son téléphone certainement s'est déchargé. C'était de toutes les façons la dernière question. Haray on nanii ɗoo, ɓee ɗoo musiɓɓe meɗen, mi anndintina ko Mamadou Kadialiou Bari woni ko wernunoɗen ka ɗerol meɗen ɗoo. En yewtidi e makko ɗoo leere e 30, leere e feccere ɗe yewtudude e makko. Hari mo, haɗe lanndaade mo ko honno ko waɗiri ɗoo waawi laataade. Eɗen anndi ko kanko woni on ƴettuɗo lateteendu, o lati ndu gibi Lagine, haa o hewti Arabie Saoudite, ɗum ko leydi Makka ndin. Kono non ɗum ɗoo waawi laataade, ko ɗum woni ko wonnoɗen mo e lanndaade ɗoo. Wonande ɓen tawɓe aray ɓe ampike en ɗoo, o waɗi yaadu ndu laabi tati, o fuɗɗorno taw seppugol taw. O immi o jokki woɓɓe wonnooɓe waɗude nun Conakry, Farana. O ardi e maɓɓe ɗon, hari ko yawgol ngol nun haa Bamako, hiɗon annditi ɓeya seppunooɓe ɗoo inni wo ko fewndo transition on, wondema kamɓe ɓe waɗude fédération Guinée Mali, o tawa ɓen ɗon o ɓe jaɓaano jokka ɓe, o jokko e woɓɓe goo ɓe ari haa Farana, konko nani ɗon ɓen hino wi'a kamɓe ɓe yaade waɗugol hajju, o tawi non kanko julɗo, o waawataa waɗde hajju, e ɓen tawɓe ko kamitɓe, kamitɓe ɓen, on anndi ko ɓen tawɓe ɓen kamɓe ko yimɓe sanamu, yimɓe tawɓe aray ɓe wootindinaa fii Allah. Yo Allah dandu en bone ɓen ɗon. Ko ɓen o fokkitidi e mun, o yii ko Allah waɗata kon. Fokkitida e goɗɗo ko tawata ko e ko boni kanko o wonno, Allah walla ma an wona ka moƴƴi e nder muɗum. Ko e nder ɗum ɗon o yehi, o tawoya Macca Sili, o seppi on tuma, o waɗi kañum kadi vélo, ɗum ɗon lanni. Ko non o waɗiri ɗon, si en limi fof, fof woni laabi tati. O fokkituno, o ari haa ɗum a Côte d'Ivoire ɗon, o soodi ɗon vélo, o hootiti la Guinée. O fokkiti kadi, o immi, o ari haa Nigeria, kono tawi waawataa continuer, parce que tawi fii hajju ngun fermi, o yiltiti. So yettiti ɗon ngol laawol ɗon, ngol tawata ngol ɗoo yehi haa o hewtoyi. Kono ɗum haray woni ko taskotoɗen, kono ɗum woni ko janngeten e ko waɗi ɗoo, wondema piiji moƴƴi ɗin ɗi welaa fii. Go'o. Ɗimmel mun kañum kadi, sa fokkitanii goɗɗum wakkilo. Si tawii ɗa laɓɓinani fii Allah, a wonii fii Allah on, Allah wonay fii maaɗa. E kadi naa fii a yehii nde wootere tun, a duɗɗike satti accitaa. Wonde piiji ɗin a yaha e majji nde wootere, laabi ɗiɗi ka tati, si waawa laataade. En yiɗo kanko ka tammu makko, o waawi naatoyde. Haray ɗoo ko waaweten waajaade jamaa on, no wiiri non, naa ko weli fii goy. Haa, kanko ko weli kon fii, o ñoggan en ɗoo, en yii ɗoo hitaande, goɗɗum hiɗa waɗude. E yii ɗoo kadi ko mbuuɗi buy woni ko o yoɓi. Kono fii kala o inni si ka arata kañum kadi Allah no acci mo e jam, o waɗay. Min haray min ko mi waawata mo rerɗinde, yo tippi barke ɗum ɗoo on tawo. O ndaara kadi ko honno o gerirta fii ngurndan makko ɗan. Hiɗen anndi hajju ino tawa e tugaale ɗen joyi, kono ko waɗɗii ko on tawɗo ino mari feere ka ɓanndu, ko ɗum woni cellal ngal, e ka buuɗi, hara on tii kadi no mari. Jooni non, si Allah newnii ɗo o waawi laatinde, haray ɓortike mo. Hannde kadi haray waɗɗaaki mo few, haray o waɗii on farilla ɗon. E yo yiltito e yiɗo ka yewti, o inni hari mo taninoo non jiwo, kono ko tawata kon sabu tawi wano ɗo, si en ndaarii ɗo ɗi duuɓi tati sakkitiiɗi ɗo fow, ko e yaadu o woni. Nden ɓeynguure ɗon e waata ƴakkande jon ñiiƴi, en anndaa ko honɗum woni kamɓe haray ko woni ton, kono dow ko wi'en, jiwon ƴettaama, okkitiraama goɗɗum goo. Jooni non fii wota o wonir ɗoo nii haa o jonna ɓen ɗon goonga wonde maa haray o jokka soobee maa o anndaa ko o faalaa, o yiltitoo o ɗaɓɓa haray ko faalaa kon, o ndaara no heɓira golle makko ɗen, no waawa lannitoraade ɗe. Jooni haray ko ɗum ɗon marnoɗen ɗoo, ko huuɓintinten ɗoo jonnde nden ɗoo. E yiɗo kañum kadi o fewti jamaa on, o inni kala on tawɗo ino faalaa mo wallitaade, yo wallito mo. O jonni numéro makko on ɗon, +224 623 78 33 80. Si nan faayi ko on numéro ɗon, haray woni ko jonni Orange Money e kala on faalaaɗo humpondirde e makko. Kanko mo mari WhatsApp ɗon, waawi humpondirde e makko ka WhatsApp ɗon. Haray ko ɗo wonɗen e huɓinde jonnde meɗen nden, anndintinen, ɓe inni Lagine wondema haray juldeere nden ko janngo. Jooni non, mi yiɗo Fodé à Image no faalano intervenir. Janngo, si Allah jaɓi, mi waɗana en ɗo émission spéciale. Ko honɗum woni on émission spéciale? Eɗen anndi hari e wii fuɗɗoode lewru ndun kala, mi udditana en antenne libre. Jooni non fuɗɗagol lewru ndun ko e nder yontere nde woni e waɗude. Janngo, en waɗay antenne libre mo tawata kala faalaaɗo intervenude, o intervenay. Kala kadi ko faalɗo la lanndaade janngo, haray miɗo heɗiti on. Mi jaaboto on question kala mo faalɗon janngo. Donc, non seulement janngo ko onon intervenata, ko mi woni janngo jaabotooɗon. Kala lanndal ngal marɗon, ngal faalɗon lanndaade, woni ko fii am min, woni ko fii Frappe on, janngo, si Allah jaɓi nde no fow tawata eno ñaami haa no paparandi, no ɗum, reedu mbo no wi tatara, En haray fotten ka ɗerol ɗo yewten. Donc, kala ɓen faalnooɓe intervende hannde ɓe tawata laataaki, haray en jonnindiri rendez-vous janngo si Allah jaɓi. Mi torike Allah wonu ballo meɗen, Allahumma amin. Yo hawrindin en sawabu, Allahumma amin. Yo taw o jaɓanii en ko ko hooruɗen, yo taw o jaɓanii en ko ko juuluɗen, yo taw o jaɓanii en kon ko jannguɗen. Yo newnan en ko aroyta, ndu suumayeeru wondu aroyde ɗo, taweɗen ndu heɗe jam, taweɗen kadi suumayeeji buy. Si tawi ko aksu muɗum, yo taw o yaafike en so o ƴettiti en. Yo yawtan o yaafano en denndaangal faataniiɓe en ɓen, kesun e kiɗɗum. Yo ndikkinan en kala ɓen nawnuɓe, kala marɗo annde, woni ko marɗo annde fii golle, yo Allah ittan mo nde. Marɗo annde fii ka cellal, yo Allah sellin mo. Marɗo annde fii dewgal, yo Allah ittan mo annde nden. Marɗo annde fii kaydi, yo Allah ittan mo annde nden. Marɗo kala annde nde jogiɗen, yaltitunde e suuɗiinde, yo Allah ittan en nde. Yo Allah waɗan en ndu lewru suumaye ɗo ndu tawata o ɓoorii kala ko woni junubaaji meɗen. O waɗana en baraaji, o winndana en kon ko immiɗen juuluɗen jemma, ñalorma, o laɓɓinana en fii makko kanko, o waɗana en ɗum ɗo njoddi. No wiiri non, "As-sawmu lii", korka kan ko min waɗana, ko min kañum kadi woni ko yoɓata, yo yoɓoy en ɗum ɗo, waɗana en ɗum ɗo ka mandakkeeji meɗen, o newnana en ñande daroyɗe yeeso makko, hara ko peese men moƴƴe ɗen woni ko jiccoytoo nden ñande. Ya Rabbal Alamina. Yo o okkor en barki e baraaji kala kon ko nannguɗen, o okka en kutu ngo cippiro ɗo. Nde no aroyta ɗo, inchallah, yo taw hara ko démocratie woni Lagine, yo taw hara kala ko woni ŋakke en seedi e muɗum ɗo. Yo okkor en kutu, ɓe tawɓe hino arti ɗo, no faala artirde laamu makko kanko Seeku Tuure, yo Allah lo'in ɓe. Yo Allah lo'in ɓe, yo Allah lo'in ɓe. Ɓen ɓe tawata ɓen fop, o yiltata e kon ko aali o watta ɓe ka boni, yo Allah yoolu ɓe. Yo Allah yoolidu ɓe e ngu laamu maɓɓe ngu ɓe wondi e mum, yo Allah yoolu ɓe. Kala non on mo tawata yurmeende makko nden juuroto e on tigi, yo Allah juuru nde yurmeende, wonda ɓen tawooɓe ɓe nafa en, ɓen tawooɓe ɓe arta e ko laaɓi kon e ko moƴƴi kon, no tawirnoo non mbileeɓe Firawna ɓen, ɓay ɓe yii goonga on, ɓe artuno e goonga on, ɓe jaɓi mo, ɓe wakkili hawreede e muɗum. Ɓe tawɓe ɓen haray yehii ɗo, ko hodaama, ɓe ɗaynaama, haa ɓe yehi ɓe tawtoyi CNRD, yo Allah hollu ɓe goonga on. Ɓe yemo ɓe yiltito. Ɓen ɓe tawata yaali goonga on, fondi wonay ton janfoɗen, yo Allah yoolidu ɓe ɓe fof, yo Allah undiru ɓe ɓe fof, yo Allah undiru ɓe fof. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rendez-vous demain, inchallah, à partir de 20 heures, temps universel.